Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктабыт. Саҥа күн биэрии Саха телементыгар бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Быһа эфиргэ ыытааччы Дьулус үлэм чааһын саҕалыыбын күндү көрөөччүлэр. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ үһүс күнэ. Бэҕэһээ ыам ыйын хүрбэ иккис күнүгэр биһиги саха халандаарынан сайыҥҥа күөххэ үктэннибит. Бэҕэһээ сайылык күн этэ, онон баргытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Сайыммытыгар саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон эһиэхэ мин баҕарабын бу сайын быйаҥнаах буоллун, санаабыккыт барыта сатаннын, үөрэ-көтө уһуктун, уонна биллэн турар дьан-дьаһах дьалбарыйдын. Өлгөм үүнүүлээх сайын буоллун диэн мин эһиэхэ күнү көрөөччүлэрбэр баҕарабын. Онтон ыам ыйын хүрбэ үс күнүгэр бүгүн үгүс аан дойдуга чарапаахы күнүн бэлиэтииллэр. Чарапаахы муудараһы, баайы-дуолу уонна уһун үйэлиинини бэлиэтэ диэн этэллэр. Онон бүгүн эһиэхэ өскөтүн чарапаахылаах булахытына кинини сүрдээх үчүгэй күндэ аһынан күндүлүөххүтүн сөп. Оттон үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, күнүһүн 15 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас, күнүһүн 14 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 4, күнүһүн 10, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, күнүһүн 18. Өлүөн алын тардыытынан 8, күнүһүн 12, арҕаа улуустарга 8, күнүһүн 20 градус сылаас буолуоҕа. Халаман дигир улуустарга 8, күнүһүн 14 градус сылаас, Дьааҥыга 1, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4 градус сылаас, күнүһүн муҥутаан 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас этэ, салгын баттаана 743 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ кыра мөлтөх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 15-17 градус сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. 15-17 градус сылаас Дьокуускай куоракка, онон түүнүн ардыгар бу холобура 3 градуска лыһылыйар ээ буоллаҕына, күнүһүн эмискэ ити курдук буолар сөп. Онон эһиги эмиэ сөпкө таҥнын диэн ыҥырабыт. Уонна то WhatsApp-ка эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин бу үүммүт саҥа сайыҥҥа үктэммиппитинэн чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлиэххитин сөп. Сайыҥҥа саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ. Онон бары көхтөөхтүк, үөрэн-көтөн туран үлэбитигэр уонна үөрэхпитигэр барабыт. Онон илдьиттэргитин мин күүтэбин. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан сонну көрөҕүт. Сыл саҥатыгар аахпыттарынан Саха сиригэр сылгы уонна таба ахсаана биллибит. Бу туһунан ветеринария департаменын салайааччытын солбуйааччы Саргылана Павлова иһитиннэрдэ. 2022 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүнээҕи туругунан сүөһү ахсаана 170 тыһыынчаны куоһарбыт, оттон сылгы төбөтө 165 тыһыынчаны аһарбыт. Бу былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ 504-5 төбөнөн элбэх диэн быһаараллар. Таба ахсаана 3 тыһыынча биллэн, уопсайа 105 тыһыынча төбө буолбут. Билигин эмиэ ааҕар учуоттуур дьаһал баран, дьиэ сүөһүтүн чопчулууллар. Саҥа дааннай от ыйыгар тахсыаҕа. Саха сирин алаастарынан түптэ сыта унаарыйда, ол сүөһүлээх астаах дьон сайылыктарыгар тахсыбыттарын бэлиэтиир. Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгэр бөдөҥ хаһаайыстыбалаах Анатолий Бурнашов икки сайылыктаах. Сүөһүнэн дьарыгырар хаһаайыстыба быйыл сайын 200-тэн тахса ынаҕы ыаҕа. Хас биирдии сайылыгар үстүү ыанньыксыттаах, биирдии бостууктаах. Күҥҥэ ортотунан уопсайа 406 киилэ үүтү туттараллар, Күөх от хойутук бытыгыраатаҕына туттарар үүттэрэ биллэ элбиэ диэн кэтэһэллэр. 21 сыллаах кураан илин эҥэри барытын оҕуста. Улахан кураан кэлэн ааста диэххэ сөп. Биһи отоһуох хаалбаппыт курдук гына күүстээх үлэ барда. Чааһынай кэтэх хаһаайыстыбалары барыларын хонтуруоллаатылар. Билин ховра биэн биир ынах. Билин баһаа тахсыбыт буолан да арый үүттэрэ аҕайах. Били мөччүрэҥ иҥ буолан тэ баһаа күөхпүт аһаа таххан эрэр ону тэһин истэрэй кэлэн буолар буолан маттала иһин тахсара буолбут. Дьокуускайга эдэр учуонайдарга уонна науканан дьарыктанар эдэр дьоҥҥо съезд буолла. Пленарнай мунньахха эдэр чинчийээччилэр наука эйгэтигэр үлэлиир дьон республика салалтата, Ил Түмэн депутаттара кытыннылар. Россия президенин ыйааҕар олоҕуран быйылгыттан кэлэр 10 сыл дойду Сиригэр-уотугар науканы уонна технологияны сайыннарыыга туһуланар. Оттон Саха сиригэр тыһыынча кэриҥэ эдэр учуонай олох бары салаатыгар сыһыаран саҥаны арыйаллар, ол иһигэр медицинаҕа удьуорунан бэриллэр ыарыылары эмтээһин, ирбэт тоҥноох сиргэ нано-технологияны киллэрэллэр, тылы чинчийэллэр. Ол гынан баран кыһалҕа эмиэ үгүс, ол иһин съезкэ эдэр учуонайдары бары өттүнэн өйүүр туһунан кэпсэттилэр. Маны тэҥэ бүгүҥҥү түмсүүгэ судаарыстыбаннай бириэмийэлэри итиэннэ 500 тыһыынчалаах Ил Дархан граннарын туттардылар. Мин наукам диэн буоллаҕына өйдөөх таҥас оҥорооһуна графен графены туттан. Ону буоллаҕына таҥаска буолла графены биһэн баран онтукпут буоллаҕына араас датчиктар оруолун оҥорон сөп холобур температураны сииги билэр, сырдыгы билэр, киһи сүрэҕэ тэбэрин билэр буолар. Ону холобур барытын таҥаска биир процессорга хомуйан баран центральный мониторга ыытан удаленный мониторинг жизненных показателей диэн буолар. Гран главыга мин буламмар буоллаҕына расходный материаллар атылы хумарабын. Уонна конференцияларга кыттарбар проеһым, оргзноһум буолар. Уонна публикациялар таһаарарбар эмиэ публикациялар төлөөр сылдьабын. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпэр Иваҥҥа махтанабын. Сонуннары эһиги биһиги ВКонтакте бөлөхтүгэр киирэн ааҕыаххытын сөп, биитэр сыһыарыыга эбэтэр сайт kanvkonline.ru. Онтон бу ВКонтакте биһиги компаниябыт суруйар бэҕэһээ бу аҕыс чаас туругунан Дьокуускай, Хаҥалас дьоҕус оройуоннарыгар уу таһыма 32 сантиметрынан муҥутуур бэлиэни куоһарда. Аллара турар тиэргэннэр уонна хас да олорор дьиэ ууга былдьанна бүтэһик 4 чаас иһигэр уу 5-6 сантиметрынан үрдээтэ диэн иһитиннэрэллэр. Онтон сибиэһэй информация баар буолуоҕа бүгүн биһиги биэрибитигэр халаан уута уонна ойуур баһаардарын тула. Онтон салгыы күндү көрөөччүлэрбит саҥа үүммүт күҥҥэ эти-хааны биһиги биэрибитин кытта тэҥҥэ уһугуннарын. Ити ас-садынан дьарыктарбытын алгыыбыт, бииртэн биир хамсаныыларга киирэн иһэбит. Бүгүн буоллаҕына наклоннары оҥоруохпут. Эра атахпытын киэҥник уурабыт, илиибитин өттүкпүтүгэр өйөнөбүт уонна түөрт ахсааҥҥа наклон оҥоробут. Бастаан хаҥас атахпытыгар, ортотугар, онтон уҥа атахпытыгар, онтон төттөрү таары. Дьэ, бардыбыт. Биир диэтэхпинэ бу хаҥас атахпына тардабын, икки диэтэхпинэ от тукы тириэрдэхтээхпин, үс диэтэхпинэ уҥа атахпар, түөрт диэтэхпинэ турабын. Онтон төттөрү өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт. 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 Иккис хамсаныыбыт буоллаҕына эмиэ инникке майгынныыр. Ну, устатынан буолар. Билин турабыт. Эмиэ атахпытын киэҥник уурабыт. Илиибит өттүккүтүгэр биир диэтэхпинэ илиибит ыраах иннигэр илдьэн уурабын, ол диэки. Икки диэтэхпинэ оруобуна атаҕым аттыгар аҕаламмын уурабын. Үс диэтэхпинэ илиибин эргитэбин уонна ортотугар ол диэки анньабын. Түөрт диэҥҥэ турабын. Уонна дьэ аргыарды барабыт. Биир диэтим бу иннигэр астым илиибин ыраах уурдум. Икки диэн илиим илиибин атаҕым аттыгар ылан уурдум. Үс диэтэхпинэ ытыстарбын арыйабын уонна ол диэки аллараа диэки анньабын. Түөрт диэҥҥэ турабын. Уонна инник барабын өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүгүн миигин кытары дьарыктаммыттарга махтал. Доруобай буолун, чэбдик буолун. Харсын эмиэ саҕалыахпыт, салгыахпыт эрээккэбитин, онон мэлдьи күн ахсын биһигини тэҥҥэ хамсанан эти-хааны уһугуннарын диэн ыҥырабыт. Онтон үүммүт күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ туох диэн сүбэлииллэри, ону салгыы болҕойуҥ. Хой, Бүгүн олоххун тосту уларытар киһини кытары билсиһии күүтэр. Күн устата бэйэҥ саныыргынан эрэ салайтар. Кыһалҕаларгар атын дьону кыттыһыннарбатыҥ ордук. Оҕус. Улахан дьыаланы оҥорон бэйэҕинэн киэн туттуоҥ. Бүгүн ыраах айаны былааннаама, элбэх үлэҕэ ылсыма. Игирэлэр. Күүлэйдииргэ, дуоһуйа сынньанарга сөптөөх күн үүннэ. Улахан малы атыылаһыаххын сөп. Дьон саҥатын чугастык ылыныма. Араак. Бэйэҥ ис санааҕын иһит, сыыһа-халты туттуоххун сөп, сэрэхтээх буол. Дьонтон тугу да көрдөөмө, бүгүн улахан дьыаланы ылсыбатыҥ ордук. Хахай, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, бүгүн үп-харчы боппуруоһа эмиэ уустук буолуоҕа. Ол эрээри сотору кэминэн эбии харчы киирэрэ күүтүллэр. Кыыс, бүгүн куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга бэртээхэй күн. Күн устата сынньанары умнан туран үлэлээ, инникитин ситиһии күүтэр. Ыйааһын. Холку майгыҥ, абылыыр мичээриҥ дьону тардар. Бу күнү холкутук атаар, уустук дьыаланы ылсыбатыҥ ордук. Скорпион. Ситэрэ илик үлэҕэр төнүн, дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Охчут. Алтыһар дьоҥҥор тутаах киһи оруолун толоруоххун сөп. Эйиэхэ эрэнэр дьоҥҥор сөптөөх тылы булан сүбэ-ама буол. Чубуку. Дьон эйиэхэ тугу этэрин болҕойон иһит. Ис санааҕар эрэ эрэнимэ, дьон этэрин эмиэ иһит. Тускар туһан. Күрүлгэн. Бу күнү холкутук атаар. Доҕотторгун кытта тыаҕа дьаарбай, үгүстүк салгыҥҥа сырыт. Киэһэтин сөбүлүүр киинэҕин көр, кинигэтэ аах. Балыктар. Күрэскэ, сүүйүүлээх оонньууга холонуоххун сөп. Бу күннэргэ табыллыы күүтэр, дьоҥҥо ымсыырыма, дьону ордук санаама, бэйэҥ олоххунан олор. Сулустарбыт сүбэлэр эти курдук, эһиэхэ бу үүммүт саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиини аҕаллын, сайыҥҥа үктэммиппинэн өссө төгүл барыгытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Чахчы уйгу быйаҥнаах сайын буоллун, өлгөм үүнүүнү ылын, оҕуруотчуттар билигин эмиэ түбүгүр аайы сылдьаргыт буолуо, онон та кытаатын барытын барыта ситиһии онуттан барыта кэлэ туруоҕа диэн биһиги баҕарабыт. Онтон WhatsApp илдьиттэргитин эһиги ыытыаххытын сөп сонуннаргытын эмиэ ыытын хаартыскалаан биһигини хаартысканы эмиэ көрдөрөр кыахтаахпыт. Манна сонуннар хайыы-үйэ кэлбиттэр. Онуттан биһиги олох хотур кэминэн ааҕан тиэрдиэхпит. Билигин буллаҕына ото биэриибитигэр мааҕын этэн аһарбытым курдук халаан туругун туһунан, халаан уутун туһунан баар буолуоҕа. Уонна араас интэриэһинэй ыалдьыттар биһигини кытта бииргэ буолун, ханна даҕаны ыраатыман диэн этэбит. Үрдэл пааркаҕа сайыҥҥы сынньалаҥ туһунан кэпсэтиэхпит уонна бу күн төгүрүк алаадьыта диэн сайыны көрсө күрэс буолан ааспыт. Ол туһунан эмиэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Үтүө сарынан күнү көрөөччүлэрбит Саха телевизорын кытта саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин көрсөргүтүгэр махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна билигин эһиэхэ анаан тэттик холоннорбутун кэпсиибит. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн сахалыы тыллаах мультик Маман ханаалга уонна YouTube сервиска көрүөххэ сөп буолуоҕа. Биһиги ханаалбытыгар оҕолорго наммыт сахалыы тыллаах ханаалы Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бэлэмниир Маҥнай утаа Фиксиктэр диэн мультсериал уонна архыыптан оҕолорго аналлаах биэриилэр көстүөхтэрэ. Ханаал сүрэхтэниитэ оҕо көмүскэлин күнүгэр Орджоникидзе болуоссакка буолуоҕа. Бу күн саҥа ханаал сүрүн геройдарын сүрэхтиэхтэрэ. Болуоссакка ыытыллар бырааһынньыкка кырачааннар бары кэриэтэ сөбүлээн көрөр геройдарын Эһэ уонна Маша фиксиктэри кытта көрсүөхтэрэ, кинилэртэн бэлэхтэри тутуохтара уонна хаартыскаҕа түһүөхтэрэ. Саҥа ханаал үлэтигэр бу соторутааҕыта ыытыллыбыт компьютернай анимация уонна оҕолорго анаммыт мультик сценарийын күрэстэрэ төһүү буолуоҕа диэн компания генеральнай директора Олег Марков иһитиннэрэр. Онон бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн сахалыы тыллаах мультиктары Маман ханаалга көрүҥ, оҕолоргутугар сахалыы тыллаах эйгэни тэрийиҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон ыам ыйын өрөбүллэригэр Россия олохтоохторо ордук ханнык куораттарга сынньаммыттарын Лента.ру сайта суруйар. Бу Россия олохтоохторо ордук Сочи, Казань, Санкт-Петербург, Анапа уонна Тюмень куораттарынан сылдьыбыттар. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, путешествиелыыр дьон ахсаана икки төгүл улааппыт бу сылга. Туроператордар бэрэстэбиитэллэрэ дойду иһинэн сынньанарга маай өрөбүллэригэр 10-15 бырыһыан үрдээбитин биллэрэллэр. Сыана уонна бу иннинэ экспертэр Крым уонна Кубань куораттарга үс сулустаах гостиницаларга сыана түһүүтүн суруйбуттара. Онтон Саха сиригэр ханна сынньанаргытын буһайын билбэт буолахына, эһиэхэ анаан сайын трип диэн биэрии көмөлөһүөҕэ. Эһиги киирэн көрүн. Ханна биһиги улуустарынан сынньаммыппытын, онно бартын көрдөрөбүт. Онно санатар буоллахха, бу сайын трип диэн биэриибит дебют года диэн номинацияҕа кыттыбыта уонна ситиспитэ ылбыта. Онон биһиги эмиэ олус диэн үөрэбит. Онон көрөрүн хакабыт тэһирэ наһаа үчүгэй, именно ханна эрэ атын куоракка барыахтаахпыт диэн буолбатах. Сөп. Хонуннарбытын халгыы эһиэханан кэпсиибит, балыкка көҥүлү электроннай көрүҥүнэн биэрэргэ этии киллэрбиттэрэ. Маннык сокуон барылын Госдума аграрнай вопростарга кэмитиэтин мунньаҕар ыам ыйын 10 күнүгэр көрөргө былаанныыллар. Сокуон барылын 2021 сыл ахсынньы 8 күнүгэр бастакы ааҕыыга ылыммыттара. Өскөтүн сокуон ылыннаҕына 2022 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн балыгы бултааһыҥҥа федеральный агентство илии баттааһыннаах электронный документ быһыытынан биэриэхтэрэ. Маннык докумуону госуслуги портал нөҥүө оҥоруохха сөп. Маны таһынан сокуон барылын балыксыттар үлэлэрин туһунан сонунун түргэнник тиэрдэ олороллорун туһугар цифровой сурунаал оҥоруохтара. Онно бэриллибит көҥүллэр тустарынан сонуну, ону тэҥэ бул туһунан отчуоттары хомуйуохтара. Онто күнүгэр өчөрбүт икки хастаах уол ийэтин телефонуттан алҕаска 31 чизбургеры хакаастаабыт ханаан көрүн. Кыра оҕо төлөпүөҥҥэ оонньуу олорорун бу төрөппүт ийэтэ аахыйбатах. Чаас курдугунан дьиэлэригэр курьер кэлбит. Кини суумкатыгар 31 чизбургер баарын көрбүттэр, уонна сыыһа аадырыска аҕаллыгыт дии санаабыт ийэтэ. Эрээрэн буллаҕына кыра оҕо сакаастаабытын көрбүт уонна ийэтин картыттан уопсайа 6 тыһыынча кэриҥэ солкуобайы устубуттар. 31 чизбургер аҥарын сиэбиттэр, сороҕун тастын ыалларыгар бэрсибиттэр. Онон бу ийэ билэр хайдах курдук киһи этэргэ ылы биле төлөпүөнү оҕоҕо биэрбэтин гына. Онон то болҕомтолоохтук сыһыаннаһын диэн биһиги эмиэ көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Онтон ый айы 87 саастарыгар диэри оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төлөнөр пособие правительствоны бигэргэммит тиийинэн олорор кээмэй дохуотугар тиийбэт ыалларга ананар. Пенсия пуондатыгар үгүс ыйытыылар кирэллэр. Онуоха кинилэр сайабылыанньаны сыыһа толордоххо төлөбүр кээмэйэ сыыһа ананыан эбэтэр олох даҕаны аккаастаныан сөп диэн этэллэр. Сайабылыанньаны хайдах сөпкө толорор туһунан Матрена Анимпадистова сүбэтин истиэҕиҥ. Бастатан туран төрөппүт сайабылыанньа хуруйарыгар телефонтан хуруйбат ордук. Телефонтан хуруйарга бу хайыбылыанньа сүрдээх улахан кээмэйдээх, онон телефонтан хуруйарга ити олох табыгаһа суох. Бэйэтин дьиэ кэргэнин састаабын сыыһа суруйдаҕына, оҕотун умнубут түгэнигэр, холобура дохуот ааҕарга бу оҕо киирсибэтэх. Инньэ гынан киниэхэ ананар төлөбүр кээмэйэ олох атын буолан тахсар. Билигин кини итини хайдах гынарый? Электронно, госуслуганан эбэтэр компьютерынан сайабылыанньа сатаан биэриэ суоҕа. Тоҕо диэтэр, киниэхэ уже эниэхэ анаммыт диэн биллэрии кэлэн турар. Ити түгэнигэр кини клиентскэй службаҕа студент оҕолорун дөкүмүөннэрин илдьэ кэлэн, саҥаттан илиитинэн хуруйарыгар эрэ тиийэр. Ити бастакыта. Иккиһинэн, өскөтүн сайабылыанньа суруйбут уонна сыыһа суруйбут. Сөп түбэһэспэт сведения кэллэҕинэ, биһиги буоллаҕына 5 күн иһигэр төттөрү бу хайыбылыанньаҕын көннөр диэн киниэхэ биллэрии ыытабыт. Өскөтүн кини холобур буоллаҕына 18 сааһыгар дылы баар оҕолорун умнубут түгэнигэр ити чуолкай буолар. Онтон 18-тан 23-гэр дылы бу оҕо дьиэ кэргэн састаабыгар киирэр, өскөтүн кини үөрэнэ сылдьар буоллаҕына. Өссө биир түгэни дьиэ кэргэн араас балаһыанньалаах буоллаҕа дии. Ол балаһыанньатын барытын учуоттуур галочкалары туруорар бэлиэлэр бааллар. Ол онно толордохторуна бу система, госуслуга системата бэйэтэ эн бу докумену аҕалан биэрэҕин диэн эниэхэ утары уведомление таһаарар, биллэрии таһаарар. Ону элбэхтик ыйыталлар. Бу докумену биһиги саха 016 pfr.ru диэн ити общедоступный ким баҕарар суруйар каналыгар ылан докуменнэрин ыытан кэбиһэллэр. Ити үлэҕэ ылыллыбат. Тоҕо? Тоҕо диэтэр ким ыыппыта буоларын илии баттааһына суох документ тутуллубат. Ким баҕарар ыытыан сөп буоллаҕа дии. Онно холобур личный кабинетка судаарыстыбаннай өҥөнү ыларгар эн логингын, парольгын киллэрэн киирэҕин. Онтон эн көннөрү ити направить обращение диэн тугу разделы толордоххуна итиннэн игиттэн тугу да көрдөөбөт. Ол иһин итинник документтар тутуллубаттар. Дөкүмүөннэри эһиги клиентскэй службаҕа бэйэҕит илдьэн биэриэхтээххит. Бу күннэргэ оскуола Россия оскуолаларын үөрэнээччилэрин хамсааһынын бэстибээлин чэрчитинэн оҕо айымньытын киинигэр театрализованнай дьүһүйүү буолан ааста. Маны алгыы биһиги биирдэлээхпит сырдатар. Бу күн аҕа көлүөнэ дьоммут пионерия ол уоттаах төлөөннөөх ураты чаҕылхай сылларын ахтан санаан аастылар. Оччолорго үлэлээбит, хамнаабыт билигин ытык саастаах пионердары чиэстээтилэр. Бу күн тэрийээччилэр билиҥҥи көлүөнэҕэ пионер диэн кимин кэнсиэр нөҥүө көрдөрдүлэр. Пионерия күнүн бэлиэтиир кэнсиэр бары нүөмэрдэрэ оҕо айымньытын киинин иһинэн үлэлиир оркестр доҕуһуолунан барда. Хоро дьоннор пионерия хайдах хайдах тэриллибитин үчүгэй билбэт буоллахтара дии. Ол иһин бу биһиги театрализованный концерпытынан бу төрөппүттэргэ, эһээлэргэ, бээлэргэ, онно бу билиҥҥи оҕолорго анаан бэлэхтээтибит. Тэрээһин режиссера Ольга Никитична Андреева кэнсиэри ымпыгар-чымпыгар тиийэ барытын толкуйдаабыт. Аныгы кэм ыччата ол кэмнээҕи оҕолор ырыаларын, хоһооннорун иһиттилэр, үҥкүүлэрин көрдүлэр. Бу манна оҕо киинин бөлөхтөрө эрэ буолбакка, араас оскуола ансаамбыллара эмиэ кыттыыны ыллылар. Тохсунньу ыйтан бэлэмнэнэн саҕалаабыппыт. Биһиги сэттис оскуола сводный хора, дворец детства хора бу кыргыттар тураллар. Тэрээһиннээхтик өссө февралига всероссийский конкурска биһиги «Взвейтесь кострами» ырыаны ылламмыт конкурска ыыппыппыт. Уонна бу өрө көтөҕүүлээх, үөрүүлээх бу оҕолор бээлэрэ билбиттэрэ буолуо. Пионерия диэн тугун ис хааннарынан өйдөөбүттэр буолуо диэн саныыбын. Оҕолорум туһунан кэпсээтэххэ, 2018 сыллаахха биһиги Международный детский центрга Артекка баран кэлбиппит. Онна ол иһин былаана бу Людмила Спартаковна Белолюбская оркестрын кытта уже хаһыс да төгүлүн совместный проект оҥороммут. Бүгүн былаана бу эмиэ концертка кытынныбыт, онна ол Артекпыт туһунан аллаатыбыт. Тебе про Артек рассказать, на рассвете красив он и днем, даже если 70 сыл бүтүн дойду үрдүнэн ньиргийэн олорбут оҕо хамсааһынын үлэтин кэпсиир кэнсиэргэ кэлбит көрөөччүлэр ол оҕо саастарын үтүө, сырдык кэмнэрин иэйиитигэр куустардылар. 22 сыл пионер баһаатайынан үлэлээбит Татьяна Игнатьевна оҕолорун кытта кэлэн эмиэ астынан дуоһуйан барда. Мин 1964 сылтан хаҥалаан 22 сылтан ордук пионер баһаатайынан үлэлээбитим. Онон бүгүн оттон бу пионерибит 100 сылыгар бу урукку араас көлүөнэ пионердэрим кэлэннэр миигин эҕэрдэлии туралларыттан наһаа үөрэбин. Урукку сэбиэскэй кэмҥэ октябренок, пионер, комсомол диэн оҕолору түмэр тэрилтэ баара. Инньэ гынан бу оҕолор онно бары көхтөөхтүк, актыыбынайдык кытталлара, наһаа эппиэтинэстээх этилэрэ. Уонна бары биир идиэйэлээх буоллахтара дии. Бу урукку баһаатайдар хаһан да умнубаттар, куруутун эҕэрдэлииллэр, үлэбэр сүрдээҕин күн бүгүҥҥэ дылы көмөлөһө сылдьаллар. Ол иһин кинилэргэ наһаа улахан махталлаахпын. Мы пионеры, дети рабочих, близится эра светлых годов. Клич пионера, всегда будь готов. Клич пионера, всегда будь готов. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит. Онтон сайыҥҥы үктэммиппитин өссө баргытын истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибин. Үгүс дьоннор ото сайылыкка хайыы-үйэ көһөргө тахсыы кэмэ олус күүппүт буолуохтаахтар, уонна бэлэм буолуохтаахтар. Маныаха буллаҕына бу айылҕа тыллар от-мас көҕүрэр кэмигэр билигин биһиги бары олус диэн үөрэбит, бары кэрэ кэмнэри күүтэбит. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара үтүө сайын буоларын баҕарар истиҥ санааларын уонна эҕэрдэлэрин күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ аныыллар. Ото биир дойдулаахтарбар хайын кэлэн иһэринэн барыгытын итиитик син эҕэрдэлиибин. Онон бэһэ биһи тыгатаха дьуппун ньургуһун ба буолбут. Онон үөрэ көтө тохтим буолар уһун кыһын кэнниттэн дьэ үлэ хамнас үөрүү көтүү буолар буолантан аһыахтар хаалыныахтара. Тыаҕа олорооччу дьоннорбутугар үлэни-хамнаһы үчүгэйдик оттуулларыгар, хайыны үчүгэйдик хынньалын атаараллары баҕарабыт. Быйыл үүнүүлээх, үчүгэй өлгөм үүнүүлээх, эрдэр дахтаах, оҕото сир аһа үүнэр буолаа дии. Онук сайыны баҕарыамыта уонна окко мэһэйдээбэт кудукуна ардахтырыбыт оллар. Уонна оттон баһаардарга эмиэ хайдах эрэ профилактика кудук эмиэ ардах түһэр үчүгэй буолуо этэ. Үчүгэй баҕайы баһаара суох сайыны баҕарабын. Сайын кэлбитинэн Ньукуолун күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун Сахам сирин дьонугар уонна баһылыкпыт главабыт Айсен Николаевич эппитинэн сайылык күнэ диэнэр. Онон сайын кэлбитинэн барыгытын итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ньургуһун тыллыбытынан, от үүммүтүнэн мэччирэҥ баар буоллун. Сайын бары күүс уоҕалаан сайынбытын барахсан көссүөхайыҥ, сайыны үчүгэйдик атаарын. Бу саха дьонноругар саамай туох күн кэлбитинэн, тугунан сайын саҕаламмытынан уонна сайылыкка да киирдилэр. Барыларын махтал, барыларыгар үчүгэй буоллун. Уонна биһиэхэ чугас дьоннорбор балтыбар, туохпар, дьоммор эҕэрдэ. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин биһиэхэ былаана манна WhatsApp-ка сонуннарын ыыталлар күндү көрөөччүлэрбит. Баһаалыста көрдөрүөххэ эрэ хаартыскалары бэҕэһээ Ньукуолуну көрүстүбүт. Бу курдук маннык бырааһынньыктаатыбыт улахан ааҥҥа дииллэр. Бу миин буһараллар, кус миинин үрдээ сүүдүк тэринэн аһаабыттар, сахалыы таҥныбыт далбар хотуттар көстөллөр. Онон дьэ балык ухаатын кытары буһарбыттар эбит, ырыа-тойук бөҕө ыллаатыбыт, бары Ньукуолуну үрдүк таһымҥа хайа үрдүгэр көрүстүбүт диэн илдьиттиллэр. Дьэ, бары тон тэҥҥэ дьиэ кэргэммитин кытта көрүстүбүт, онон билигин кылгас тохтобулга баран кэтэһалгыахпыт. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл уруйдуубут, айхаллыыбыт. Онтон бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөргүтүн умнуман диэн эһигини күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бу үп-харчы туһунан ыытааччы Ольга Пухова кэпсэтиэҕэ. Тэрилтэ үлэһиттэрин баһаар умулларыытыгар таһаарар түгэнигэр хайдах тэрийиэхтээҕий, бу үлэ хайдах төлөнүөхтээҕий уонна дьиэ туттар дьиэ туттаар гыннахха ханнык тэрилтэлэртэн туох докумуоннары, көҥүл суруктары ылыахтаахпытый уонна кирэдьиит ыларга дуогабары сыныйан туран үөрэтиэхтэрэ. Онон бүгүн күндү көрөөччүлэр, профессионаллар кэлэн кэпсиэхтэрэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүтүмэн диэн ыҥырабыт биһиги ханаалбытыгар. Онтон Нам улууһугар тоҕуһан саастарын туолбут уон тыыл бэтэрээнэ бар. Кинилэр бу саҥа тэриллибит автономия атаҕар туруутугар сэбиэскэй былааһы туругурдан ыарахан үлэни, олоҕу тулуйан ааспыттара. Артыаллар, табаарыстыбалар үөскээһиннэрин холкуостар бөдөҥсүүлэрин тыыннаах туоһулара буолар. Оннук дьонтон биирдэстэрэ Хатыҥ Арыы олохтооҕо Герасим Марков буолар. Кини быйыл 91 сааһын туолла. Ытык киһини кытта биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Романова көрсүбүтүн туһунан биһиги эмиэ сюжеты көрүөхпүт бу туһунан. Билигин былааны күндү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Дорооболорун сонну көрөҕүт. Экология министерствотын иһинэн үлэлиир биологическай ресурсаларга дирекция үлэһиттэрэ күннэтэ рейдаларга тахсан булчуттары бэрэбиэркэлииллэр, баһаартан сэрэтэллэр. Сааскы булт сезонун кэмигэр инспектордар хас да биригээдэҕэ арахсан үлэлээтилэр. Рейдэ кэмигэр көҥүлэ суох булчуттартан сааларын былдьаатылар. Ону тэҥэ хас да саалаахтан куһу ыҥырарга туттуллар электроннай маноктарын ыллылар. Кус кэмигэр республика үрдүнэн сүүсчэкэ кэһиини буллулар. Маны тэҥэ рейдэ кэмигэр балтараа тыһыынчаттан тахса киһиэхэ ойуур уотун сэрэтэр, өйдөтөр үлэни ыыттылар. Это звукоимитатор или электрический манок диэтэххэ буолан эти бобуулаах, көҥүлэ суох улахан балана түбэспит дьоннор итинэн балана ото временное изъятие биһи тэрийэбит. Биһи болана бастаан первичный материал оҥоробут. Протокол об административном правонарушении толоробут уонна протокол изъятиетын толоробут. Чурапчыга амбулаторнай онкологическай киин арыллыаҕа. Республикаҕа амбулаторнай онкологическай көмө кииннэрин ситимэ улуустарга кэҥээн иһэр. Ити үлэ Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак уонна искэн ыарыыны утары охсуһар эрэгийиэннээҕи бырайыак чэрчитинэн барар. Бэс ыйыгар Чурапчы уонна Томпо оройуоннааҕы киин балыыһаларын иһинэн арыллыахтара. Санатар буоллахха, республика үрдүнэн барыта 15 амбулаторнай онкологическай көмө кииннэрэ арыллан үлэлии тураллар. Манна ыарыы сибикитин билбит дьон кэлэн доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэтэр, ону тэҥэ искэн ыарыылаах дьон кэмиттэн кэмигэр кэлэн көрдөрүнэллэр, эмтэнэллэр. Дьиэлэриттэн ырааппакка эрэ химия терапияны ылаллар. Большая перемена диэн бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһынын тэрийэр туһунан сокуон барылын Судаарыстыбаннай Дума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Бу сокуон олоххо киирдэҕинэ оҕону уонна ыччаты иитиигэ биир кэлим политиканы олохтуо, сомоҕолуо диэн сокуон барылын киллэрбит дьон этэллэр. Этии өйөннөҕүнэ хас биирдии региоҥҥа муниципальнай тэриллиигэ үөрэх кыһаларыгар хамсааһын салаалара баар буолуохтара. Оҕо аймах аймах маннык этиини киллэрбитэ быданнаабыт, ону дойду баһылыга өйөөн, дьокутааттар, ыччат агентствота сөптөөх сокуон бырайыагын тобулбуттар. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинин көҕүлээһининэн үтүө үгэскэ кубулуйбут 14-тэриттэн 18-тарыгар диэри саастаах оскуола оҕолоругар аналлаах үлэ дьаарбаҥката Ньурба куорат сынньалаҥ пааркатыгар тэрилиннэ. Манна сайыҥҥы кэмҥэ быстах үлэ көрдөһө куорат оскуолаларын үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ муһуннулар. Кинилэргэ анаан 9 тэрилтэ кэлэн араас үлэ миэстэтин билиһиннэрдэ. Тэрилтэлэр оҕолору үксүн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар, хортуоппуйу, оҕуруот аһын көрүүгэ-харайыыга, куорат благоустройствотыгар үлэлэтиэхтэрин баҕараллар. Даҕатан эттэххэ, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо күҥҥэ 4 чаастан ордук түбүгүрүө суохтаах. Хамнаһы аҥарын үлэ биэрэр тэрилтэ уйунар, сороҕун, ол эбэтэр 5200 солкуобайы дьарыктаах буолуу киинэ төлүөхтээх. Быйыл Ньурба улууһугар барыта 153 оҕо сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыллыа. Сыл ахсын администрация района биһиэхэ оҕолору хайын үлэлэтэрбитигэр хаччы көрөр. Быйыл оннук же эмиэ көрдө. Алтонтон тахха оҕоҕо хамнастыахтаах. Уонна куорат администрацията мэрия эмиэ ону таһынан эбии көрдө. Именно благоустройство города диэҥҥэ. Үүммүт күн ситиһилээх буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр ытык кырдьаҕас Герасим Марков быйыл 91 сааһын туолла. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга. 91 сааһыгар чиҥник үктэммит Герасим Марков билигин да дьиэ тас үлэтигэр хоп курдук сылдьар. Хатыҥ Арыы уруккута куһаҕан ыал диэн. Герасим Афанасьевич государственнай политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүт арыытыгар күн сирин көрбүтэ. Оҕо сылдьан кини массыынатыгар хатааһылыыр этим диэн этэр. Манна хорулла сылдьар паспорпар куһаҕан ыалга төрөөбүтэ диэн. Билигин куһаҕан ыалга төрөөбүт диэн киһи биир да суох. Былыр Илья Егорович баар. Бу бу боротуоха аннарааттыгар көтөрдөөх диэн арыы баар. Ол аннарааттынан эмиэ манна боротуоха барар кыра. Уолан аалар кыһын. Ол аннараатта ойоҕо арыы. Барыта улахан арыы. Хорох хире аннараатта хамаҕатталар сирдэрэ. Бу хоту көттө барыта билиэнэ. Кини аас-туор кырыымчык кэмнэри туораан, сут-сэрии дьылларын этинэн-хаанынан билэн улааппыта. Тырахтарыыс, комбайнер идэлээх буолан колхоз, совхоз үлэтигэр эриллибитэ. Герасим Афанасьевич олоҕу көрүүтэ олус сэргэх. Кыанар эрдэҕинэ тустууга, боксаҕа оройуон чөмпүйүөнэ. Бэйэтин кэмигэр хаартыскаҕа түһэрбитин альбомугар кичэллээхтик ууруна сылдьар. Оройуон хаһыатыгар суруйууларын ыытара, Кини кылгас кээмэйдээх кэпсээннэрин аахпыт эрэ киһи сөҕөр. Ол курдук доҕотторун, үөлээннээхтэрин быһыыларын-майгыларын, көстөр дьүһүннэрин тыл барҕа баайын кырааскатынан ойуулаан, олус табан суруйан күллэртиир. Отделлардаах диэххин кэлин. Дьиҥнээх буолбут диэн баар, дьиҥнээх буолбукка олоҕуран диэн баар, дьиҥнээх буолбукка дьиҥнээх оҥорбут табаарыстарым оҥорбуттарын бэйэм оҥорбуппун. Көр-күлүү миэхэ олус чугас. Мин табаарыстарым барыларын сэргэхсиппит киһибин. Оскуола бииргэ үөрэнэбин, дьээбэлээх буолааччыбын. Баран иһэммин обязательно кими эрэ охторор инидилээхпин. Ичигэскэ. Онтон да көрүдьүөс буолааччы, кыыһырааччы да баар, үөрээччи да баар. Ол гынан бараннар оннук улаханнык кыыһырбаттар эбит этэ. Суох буоллахпына дьахан ахталлар. Эн суох буолаҥҥын эҥин этээччилэр. Син биир дьээбэрэнэр этим олох. Герасим Афанасьевич олоҕун аргыһа Анна Алексеевналыын 1957 сыллаахха улууска аан маҥнайгынан комсомольскай сыбаайбаны тэрийбиттэрэ. 60-тан тахса сыл эйэ-дэмнээхтик бииргэ олорон кэлбиттэрэ. Уһун үйэлэнии биир кистэлэҥэ үтүө санаалаах буолуу диэн этэр. Дьарааһын Марков бу сааһыгар диэри төрөөбүт сириттэн харыс да халбарыйбакка, дойдутун чэбдик салгынынан тыынан, оҕолорун тапталларыгар угуттанан ньир-бааччы олорор. Юргена Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Күнү көрөөччүлэрбит күн төгүрүк алаадьыта диэн бу сайыны көрсө күрэс быйыл бэһис төгүлүн буолан ааста. Бу туһунан биһиэхэ кыайыылаах уонна тэрийээччи үтүө сарда ыалдьыттыыллар. Арчы дьиэтэ духовнай култуура киинин уусуран салайааччыта Любовь Константинова үтүө сарданан Уонна күн төгүрүк алаадьыта күрэс кылаан чыпчаал кыайыылаах бөлөҕүн кыттыылааҕа Капиталина Алексеева бу үтүө сардан кыайыынан бастаан туран эҕэрдэлиибин. Онтон бастаан бу күрэх туһунан кэпсэтиэххэ. Хаһан бэһис сылын номнуо ыытыллар, туох санааттан тэрилиннэй? Кимнээх тэрийдилэр? Өссө төгүл үтүө сарданан сахабыт дьоно-сэргэтэ, бу күрэспит биһиэнэ бу ыам ыйын 20 күнүгэр Арчы дьиэтигэр 11 чаастан алгыс көтөҕүүлээх, күөн күрэстээх, күн төгүрүк алаадьыта күөн күрэстээх, сайыны айхаллыы эҕэрдэ кэнсиэрдээх уонна оһуокай оройуттан оһуокай түһүлгэтинэн бу тэрээһин ыытылынна. Оттон биһиги бу тэрээһиммит быйыл бэһис сылын ыытыллар. Ол курдук те бу биһиги сахалар киэн туттар, сиэргэ-туомҥа туттар аспыт алаадьы буолар. Холобура, араас олохпут араас түгэннэригэр биһиги туттабыт дии. Холобура, оҕо төрөөтөҕүнэ, дьиэ малааһыныгар, урууга барытыгар туттабыт. Ону биһиги ити сыаллаах, соруктаах үйэтитиэхтээхпит, саха аһын өрө тутуохтаахпыт диэммит бу күрэҕи үгэскэ кубулутан тэрийэбит. Оноттон бу кыайыылаахтарбыт, кыттааччыларбыт Лариса Константиновна Андреева салайааччылаах биһиги айан бу үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онно буллаҕына бу ыһыахха ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар төгүрүччү олорон сахалыы ырбаахыларын сайбаччы кэтэн, иннилэригэр таҕааннары уурунан алаадьыны күөх халлаан анныгар, аһаҕас халлаан анныгар алаадьыны астаан алгыс сиэригэр-туомугар кыттыахтара. Тыы, тоҕо бэрдэй. Ото биһи бу хаарыскаҕа көрөбүт араас алаадьы, кыттааччылар олус элбэхтэр, бары үрдээ үчүдүк хахалыы таҥнан хименэн сылдьаллар. Онтон Капиталина Михайловна, эн кыйылаах бөлөххө бар буллаан. Дьэ хайдах туох алаадьын астаатыгытый, күрэх уопсанан хайдах аастай кэпсээ. Үтүө сарсыарданнан бу саха алаадьыта диэн уопсанан икки араастан оҥоһуллар. Уоһах алаадьыта уонна саха алаадьыта буоллаҕына үүт, уу, сымыыт уонна кыра туус бурдук. Онтон биһиги буоллаҕына техникум интернат эбии үөрэхтээһин педагогтара буоламмыт бары кытынныбыт. Хас буолан кытынныгытый? Түөрт буолан кытынныбыт уонна биир буоллаҕына Марианна Гаврильевна диэн эмиэ салайааччы. Күрэххэ хайдаҕый холобура мин кэллим даҕаны ол уоһа халаажытын биитэр били боростуой алаадьыны эбэтэр хайдах баҕар оҥоруохпун. Холобур бу студияҕа эмиэ аҕалбыккыт түһүрдээх элбэх алаадьы. Бу туох алаадьылар? Бу манна буоллаҕына бу күн курдук сибэкки күн курдук алаадьыга сытар бу уоһах алаадьыта уонна күн сибэккитэ санбиэри диэн эмтээх отон отонноох алаадьы уонна сылгы сыатыттан сыалаах алаадьы уонна эмиэ те биһиги кыылларбыт сыаларыттан барыта бу бүгүн биэс көрүҥ алаадьыны манна аҕаллым эһиэхэ күндүлээри амсатаары. Аа, үчүгэй. Онтон бу очоҕуна буллаҕына тиэстэтигэр кутар буллахпыт бу маннык тугу эмэ кутуохпун баҕарар буллахпына да хайдаҕай? Манна буллаҕына тиэстэтигэр бартын кутан буккуйан кэбиспэккин. Маҥнай тиэстэҕин үчүгэй баатык оҥорон бараҥҥын, буккуйан бараҥҥын ол онно итии арыылаах хобордооххо кутарбар ол отоммун кутабын уонна ону баһан ыламмын хобордоохпор кутуталаан буһарабын. Сөп. Онтон эйигиттэн ыытыах баҕарабын. Уопсайынан хас кыттааччы баарый уонна күрэх хайдан иһэр дуу, кыттааччы элбиир дуу, холобур урукку сыллары кытта тэҥнээтэххэ? Сылтан сыл аайы кыттааччы элбээн иһэр. Ол курдук 14 бөлөх кытынна. Уопсайыттан 70 киһи кытынна манна бу күрэххэ. Уонна саха аһын сөбүлээн бу астааччылар, сэҥээрээччилэр, боростуой дьон бэйэлэрэ астыыллар буллаа дии далбар хотуттар. Онон буллаҕына бу күрэх инникитин кэскиллээх, оноттон биһиги түөлбэ уратытын гар олоҕураммыт били үйэтитээрибит алаадьыга холобура өлүөхмэлии алаадьы, саньяктаах алаадьы, да таба тылыктан алаадьы холобура астан оли саҥаттан сонун ырысыаптары аҕалаллар, онотон биһиги сэргиибит уонна үөрэтэ сылдьабыт. Аны дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх бааллар? Дьүүллүүр сүбэҕэ эһиги билэргит курдук саха аһын көҕүлээччи Мария Николаевна Габышева, Атласовтар этнокомплекс салайааччыта, биллиилээх асчыт, шеф-повара Иннокентий Николай Атласов, историческай наука кандидата Наталья Ксенофонтовна Данилова уонна Оһуохай общество салайааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Ирина Васильевна Абрамова дьүүллээтилэр. Онтон дьүүллүүр сүбэ тугун көрөрү холбура алаажах саанын дуу биитэр холобура минньигэһин эбэтэр түргэнник буһарбыттарынан ааҕыллар бириэмэҕэ дуу? Алаажа араастарынан диэҥҥэ холобура сандалым араас көрүҥнээх алаадьыта диэн анал ааттаах этибит. Онно холобура теманы мандар иис түмсүүтэ кыайбыта. Кинилэр булаҕына 30 араас алаадьыны астаан кэлбиттэр. Бу күрэххэ холобура. Онон буллаҕынаттан сандалыны сандалы остуолун киэргэтиитэ, сервировката барытын көрөллөр. Онтон мин амтанын эмиэ амтанын эмиэ уонна ыалдьыты хайдах көрсөллөрүн эмиэ көрөллөр. Хайда хименен туттан хаптан тураллара, тыллара үстүрэ дии кудуктар. Оноттон маны таһынан алаажыга ол көннөрү остуолга алаажын арастаан аҕалыы буолбатах. Маны холобура алаажы туһунан хоһооннор, алаажы туһунан ырыалар, алаажы туһунан үҥкүүлэр, осанан бу саха алаажытын өрө тутуу. Анна Тутунова эмиэ еще байырылаахчы саха малаажыта диэн. Ол курдук норуот бэйэтэ аян ырыа аянагалар, хоһоон айар. Сөп. Ол үчүгэй. Күрэхкэ түрдүк таһымҥа ааспытын өстүгүл аҕардалиибин, кыайыгытын эмиэ аҕардалиибин, бу күрэххэ буолбакка, олохтугар эмиэ кыайыылаах буолун диэн баҕарабын. Уонна та бүгүн кэлэн бу үтүө хасырдыгылдьыттаабыкытыгар, кэпсээбиккитигэр махтал. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Күнү көрөчөрбүт онтон бу үүнүү сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Ол курдук Орто Халыма куоратын орто оскуолатыгар 530 үөрэнээччи быйылгы үөрэх дьылын түмүктүөҕэ. Күн бүгүн үөрэх кыһата Саха СССР үөрэҕириитин министринэн үлэлээбит Николай Иванович Шарин аатын киэн тутта сүгэр. Орто Халымаҕа үөрэхтээһин төрүттэниитэ ыраахтааҕы Николай Первэй Халыма уокуругар казачай оскуоланы арыйар туһунан уурааҕыттан саҕаланар. Ол курдук 1829 сылтан үөрэҕирии уларыйыыларын, сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан оскуола тыһыынчанан оҕо аймаҕы билии киэҥ аартыгар сирдээтэ. Үөрэхтээх бастыҥнарын, үлэһит чулууларын иитэн, үөрэтэн таһаарда. Орто Халыма куорат орто оскуолатын сайдыыта, үлэтэ-хамнаһа, дойдубут историятын кытары ыкса ситимнээх. Үөрэх иитии үлэтэ үрдүк качестволаах буоларыгар, оскуолабытыгар араас таһымнаах, хайысхалаах проекттары киллэрэн үлэлиибит. Биһиги оскуолабытыттан аан дойдуга, Россияҕа, республикаҕа биллэр выпускниктар үөрэнэн тахсыбыттара. Орто Халыма орто оскуолатын «Кузница кадров республики» диэн бэргэн этии үйэлэртэн үйэлэргэ бэриллэ турдаҕа. Күн бүгүн орто оскуола 530 үөрэнээччилээх, итиэннэ үөрэҕирии биллиилээх деятелэ Орто Халыматтан төрүттээх Николай Шарин аатын киэн тутта сүгэр. Бэһис А кылааска үөрэнэбин. Мин НПК-ҕа детсадтан кыттабын. Билигин темам издавание белой трясогузки в условиях Арктики. Республиканскайга иккис месте болдум, улуснайга үс месте болдум. Миигин НБК-ҕа Евдокия Семеновна директорнар. Мен улааттахпына летчик буолан кэлэр. Михаил Ефимович Николаев концепциятынан 16 сыллаахха төрүттэммитэ «Рисуемся» диэн программа. Ол программаҕа олоҕуран биһиги оскуолабыт 19 сыллаахтан үлэлиир. Биһиги бу оскуолабытыгар маннык мини-выставкалар тэрийэн ыытабыт. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр олох. Талааннаахтар, Улуснайга кытталлар, республиканскайга, международнайга эмиэ кытталлар. Оҕо оскуола боруогун аан бастаан атыллаан киириэҕиттэн бүтэһик чуораан чугдаарыар дылы иитэр-үөрэтэр үлэ сүрүн соругунан эргиччи сайдыылаах, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх ыччаты олох киэҥ аартыгар үктэннэрии буолар. Онуоха анаан манна эбии үөрэхтээһин куруһуоктарыгар оҕо аймах сөбүлээн дьарыктанар, итиэннэ уһуйааччыларын ситиһиилэринэн үөрдэр. Бу мобильная робототехника кружога биһи оскуолабытыгар 2012 сылтан тэриллэн үлэлиир. Манна оҕолор бу үс сүһүөххэ арахсан үөрэнэллэр. Манна биһиги основном Лего конструктордарына үлэлиибит. Веду, NXT, EVA 3. Ону таһынан бу былырыын биһиэхэ корейскай наборда кэлбиттэрэ. Халыма улууһугар биһиги оскуолабыт ресурсный центр буолар. Ол курдук сылын ахсын арааһынай тэрээһиннээх күрэхтэһиилэр тэрийэн ыытабыт. Колыма Skills, Робофест курдук чемпионаттары өссө үчүгэйдик хайдаан, эбиллээн, үөрэнэн инники чыпчаалга тахсыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Үөрэх кыһата өссө Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет дьоҕус академиятын салаата буолар. Ол курдук химия, биология предметтарын манна чиҥэтэн үөрэтэллэр. Ити быраас, сиэстэрэ, онтон да атын медицина эйгэтин талар оҕолору үөрэххэ бэлэмнииллэр. Киин балыыһаны кытары ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Би бу малай академияҕа саҥа аноманы билэбит, саҥа оборудованиелары көрөбүт, первая помощька бэлэмнэнэбит. Оҕоттахпына быраас буолуом кэлэ. Бу биһиги туохпут малай академиябыт улахан көмөнү биэрдэ. Поступайдыырга көмөлөһөр диэн эрэнэбин. Олох киэҥ аартыгын арыйар үөрэх дьылын түмүктүүр алтан чуораан чугдаарда. Ону кытта оскуоланы бүтэрээччилэр билиинин эрбит күндү учууталларын, атастарын доҕотторун сүрэхтэригэр хаалларан, тапталлаах кыһаларыттан куорсун анньынан республика итиэннэ киин куораттар үөрэхтэрин кыһаларыгар үүнэ сайда барыахтара. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыытабыт. Бу түһэ сарда ыалдьыттарбыт хайыы-үйэ киирэн олордулар. Үрдэл парка туһунан бу үтүө сарда кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэр Үрдэл парка директора Алексей Васильев уонна Үрдэл парка культурно-массовай отделын салайааччыта Александра Хлопкова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Онтон Дьокуускай куоракка Хабыт сиригэр парка ахсааннаах диэн этиэххэ наада буолар киһи билэ сынньаныан баҕарар. Дьэ Үрдэл парка туһунан биһиги элбэхтэ истэбит. Онно баран дьон этэргэ кыһыннары хайыннары сынньанар. Дьэ сайыҥҥы үлэҕэ туһунан кэпсээн туох былааннар бааллар? Это бастаан кэпсиэхпит иннигэр кыратык историяттан хаалыахха. Хаһан арыллыбытай бу парка? Биһи үлэлэппит сылтан орто. Онно биһи төгүрүк сыл үлэлиибит. Билигин бу сайыҥҥы барыгытын сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Көрөөччүлэри бастатан турар. Билигин онно сайыҥҥы тэрээһиннэрбитин саҕалааммыт бу. Билигин, например, кэллэххитинэ эһиги веревочный парка үлэлии турар улахан алта маршруттаах, үс уровеннаах. Аны туран бу ый бүтүүтэ зип-лайн аһыллыахтаах. Ол аата мыраан кытыытыгар 12 метрэлээх башнялар икки ардыларыгар трос тардыллар. Онон 310 метрини түһэҕин. Дьокуускай куораппыт уопсайынан Үрдэл парк мыраан үрдүгэр турар. Бу 17 кварталтан строительный рыноктан көнөтүк Хатыҥ үрэх диэки мырааҥҥа тахсаҕын. Онон уже биһиэхэ тиийэҕит, биһи территориябытыгар Дьокуускайбыт Туймаада хочото барыта үрдүттэн үчүгэй бааты көстөн турар. 5 чагда, онон Дьокуускайтан 15-20 мүнүүтэ массыынанан айаннаан кэлэҕит, эбэтэр 16 маршрутунан конечкаҕа кэлэн баран сатыы тон үрдэлэ дабайан таххан биһиэхэ тиийиэххитин сөп. Оттон ону таһынан биһиэхэ уонча беседка баар, уон беседка баар, аһаҕас, икки сабыылаах баар, хонор дьиэлэр бааллар. Билигин буолар общепитка биһиэхэ пиццерия бар. Кафе пиццерия, онно биһиэттэн бэйэбит сүүрбэччэ көрүҥ пицца буһарабыт. Улахан ресторанный комплекс үлэлии Бу ахсынньыга арыллыбыта ол ресторанный комплекспыт онно бастакы этажка кэлэҥҥит рестораҥҥа ыһыаххытын сөп. Хаһан баҕарар күнүс, сарсыарда, киэһэ иккис этажпытыгар биһиэхэ универсальный хос бар. 170 киһи батар. Онно төкүнүс эмиэ кэлэн мастер-класстар буолуохтарын сөп, семинардар буолуохтарын сөп, страт-сессия буолуохтарын сөп, киэһэттэн юбилейдер, хабайбалар. Эмиэ барыта панорамнай түннүктэрдээх. Дьокуускайбытын үөһэттэн көрөн олороммут биһиэннэ түшэ баады. Аха, итиннэ биһи сөтөннүөхпүт. Онтон билен Александраттан ыйытык баарым. Ити видеоға да көрөн харбыптын курдук олус элбэх тэрээһиннэр холбора субу-субу буолар. Диблеры киһилэрэ буоллун, биһиги эстрадабыт чаҕылхай сулустара кэлэн кытталлар. Маныха буллаана жа инникитин өссө бу паркаға туох тэрээһиннэр ыытыллаары тураллары, былааннаналлары. Бу эппит курдук кырдьык дьэ куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бэйэлэрин хайдах эрэ киэһээлэрин, өрөбүллэрин үчүгэй баайдык атаардынар диэммит ырыттан аайы нэдиэлэ ахсын аһаҥаттан хаҥа тэрээһиннэри толкуйдуубут. Бу хаама чугастыы буолаары тураллартан кыратык сырдатан эттэхпитинэ, биһи паркабыт тэнийэ улаата турар. Онно бу ыам ыйын хүрбэ ахсыс күнүгэр хаамай улахан шатербут арыллыахтаах. Атын маннык эдэр ыччаттарга анаан туспа соҕус сир бар, онну поляна диэн, ол онтукайбытыгар буоллаҕына 705 квадратный метрлээх дьэ улахан шатер. Араас рейвтарга, дискотекаларга, кэнсиэрдэргэ ананан фестиваль. Онну кирдэ тиийбэттэр, кырдьык бу куораттан 15 мүнүүтэ айаннаан тиийдэххэ хас бэйэтин культурнай сынньалаҥ оҥостон хөп булаат. Ону тэҥҥэ ону ыһыахтарга эмиэ тэрийиэххэ хөп, холобура аренда курдук эмиэ бэриллэр тукайбыт. Ымыйын хүрбэхсис күнүгэр умнуллубат диэн. Ол аата кэнсиэр Боб Тимофеевтаах ыыталлар. Онна онтукайа эдэр ыччат кэмнэри били санаан кэлбит диэн кэнсиэр, билигин оннук мода курдук киирдэ быһылаах. 2005 сылтан 2015 сылга диэри эстрада холустара кэлэн ыллыахтара улахан үчүгэй баҕай кэнсиэр. Онтон туох бэсин манныгы күнүгэр оҕо көмүскэлэ күнэ буолаары турар дьонно араас күрэхтэр алта ыйдаахтартан хагалаан туох подросток оҕолорго диэри араас тэрээһиннэри күрэхтэри куйдаатыбыт. Бэсин төрдүс күнүгэр Кындыкаан диэн били проект истибиккит буолуо. Кыыс оҕо туһунан мультипликационнай туох буолар киинэ показ буолар республика үрдүнэн барытынан ол ол открытиета эмиэ биһи паркабытыгар бэсин төрдүс күнүгэр буолар. Чэ уонна хаамай улахан ити ролиги көрбүккүт буолуо Олонхо фест буолаары турар. Үрдэл паркабытыгар дьэ олох тыһынчанан киһини муһуохтаахпыт. Бэсин сүрбэ бир күн. Бэсин хүрбэ бир күнүгэр. Өссө хайыккара туох фестивали Олонхо фест. Оны кимнээх кытталлары туох бар буоларый? Бээтэ буллаҕына этно-эзотерическай, маннык билигин уһуктуу, арыллыы, олох чөл олоҕу пропагандалыыр фестиваль буолар сыала-нук. Били тус били бэйэтин хаха хаҕатынан ааттанар киһи кэлиэхтээх диэммит эрэнэбит. Онно тун арааһынай тун мастер-класстар да баар буолуохтара, хомус, өссө Москваттан биһиги биллиилээх диджей ыҥырбыппыт. Эдэр ыччаттарга ананар фестиваль буолар. Онно били бохо маннык хаттах эрэ олох ураты фестиваль буолар. Бу хаха эригэр үһүс төгүлүн ыытыллар. Бу үһүс бүтүн биһи паркабытыгар ыытыллар. Ол үчүгэй. Онтон парка туһуна баннык таһыттан көрдөккө, харыскаларга, ити дьон хунжарын көрдөккө наһаа шүй олох барта хайдар манаан ыгылыы стиллээх диэн этиэххэ наада буолар. Ити этен хардын дьэ холбара дьиэлэр бааллар, беседкалар бааллар диэн ди. Маныха улаана то ким этэй били супергеройу оҥорор били үрдээ чуйтугара Аял Федоров. Аял Федоров. Аял Федоров. Дьон холбара арт объекттар инникитин бар буолуохтара дуонна билиҥҥи туругунан туох бар ки туу көрүн. Билиҥҥи туругунан бу ый бүтүтүөр биһиги үйэлээх мас диэн маска быһыы арт объекттар оҥороон конкурса булаары турар. Биһи биһи саас мууска оҥорбуппут ти. Уон бастыҥ команда кэлэн муус оҥоктор оҥорбуттара. Ол курдук маска ытыахтаахпыт. 520 тыһыынча призовой фондалаах. Онон те мас устарын оннун ырабыт, бу бүтүтүгэр онно материал ен береммит, ону ытыахтаахпыт. Ону таһынан Упсанан Үрдэл парк кини тура хере интеллигеней баасир. Мыран, онно бу айдарылаах чоннор бэйлере киленнер манна алгыс түөреллер. Бии караманнан гыттан алгыс уйбаан биэхэ алгыстан саҕалаабыппыт. Пустой скуранах местеге келен алгыс түһэрэн барбыт. Тутаргытыгар. Тутарбытыгар. Онна қас улахана биек кирээһинен бартын биһи саха сиэринен бартын алгыстан сиртен көмөлөһөннөрөн көрдөһөн баран оннук ыытаһатыбыт. Аны туран быйыл иккистээн баарагай баксы бэйте келен эме улахан алгыһын түһэрэн барар. Бу букатын хүрбе бесен хүрбе бир күнүгэр келен болбута ол тэрээһин. Онон биһиги ити келен Бу аурата үчүгэй сиргэ баргытын ыҥырабыт. Дьэ, Үрдэл парка онон сылтан сыл күнтэн күн этэргэл сөхтөрөр, онон эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт, өссө даҕаны үүнэ сайда турун диэн. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобул кэнтэн биэрбитин халгыы ыытыахпыт, ханна даҕаны ыраатыман биһигини кытта бииргэ буолун. Самаан сайын кэлбитинэн күндү көрөөччүлэрбит уйгу быйаҥ сайын буоллун, дьан дьаһах дьалбарыйдын, дьол сорго аргыс буоллун эһигини кытта бу үтүө хассарда саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ аан баскытын айыммытыгар үктэннибит, саҕаланна. Онон эһиэхэ биһиги ситиһиини баҕарабыт, кытаатын, үөрэ-көтө үлэлээн, хамсаан, айын тутуҥ, республикабыт сайдарын туһугар. Күнү көрөөччүлэрбит онтон халлааммыт туруга хайдаҕый бу үтүөһэ сарда уонна күнүс улуустарынан она эһиэхэ халгыы сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, күнүһүн 15, илин эҥэр 6, 14, соҕуруу улуустарга 4, күнүһүн 10, Бүлүү бөлөх улуустарга 6, күнүһүн 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 12, арҕаа улуустарга 8, күнүһүн 20 градус сылаас буолуоҕа. Халаман дигэр улуустарга 8, күнүһүн 14 градус сылаас, Дьааҥыга 1, күнүһүн 8 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас этэ, салгын баттааһын 704 7 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 15-17 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит онтон бэҕэһээ бары Ньукуолуну үрдээх үчүгдүк дьиэ кэргэммитин кытта көрүстүбүт. Онон эһиги эмиэ хаарчыларгытын биһиги көрөбүт, сонуннаргытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Онно билигин буллаана бу көрөөччүбүт ыыппыт хаартыскалаах хэп. Сайын кэлэн үлэ түбүгэ элбээтэ, үлэһиттэр толкуйга түһэллэр уонна аһыы олороллор диэн хайыыллар. Уонна хаарыската бу үрдээх үчүгдүк оҕолору кытта билээтэргэ үлэ үгэнигэр эбиэт дии олороллор. Ону бэҕэһээ кус, бу үтэһэлэммит эт уонна алаадьы, алгыстаах алаадьыны буһаран, айылҕаҕытын аһаппыт буолуохтааххыт, бэйэҕит алгыстаммыт буолуохтааххыт, уонна да биллэн турар чугас дьоҥҥутугар үтүө тыллары этэҥҥит, бу самаан сайыммытын үөрэ-көтө көрсөбүт биһиги бары тэҥҥэ. Чахчы тот сайыммыт олус күүтүүлээх Сахабыт сирин олохтоохторугар биһи ыһыахтаабатахпыт эмиэ наһаа ыраатта. Онон дьэ үбүлүөйдээх ыһыахтар иннибитигэр иһэллэр. Бары даҕаны бэлэмнэнэбит, сахалыы таҥаспытын тиктэбит уонна тиктэлик буоллаххытына эһиги атыылаһын биитэр тиктэргэ күһэллиҥ. Үбүлүөйдээх сылбытыгар бары үрдээх үчүгдүк сахалыы таҥнан-симэнэн бары ыйыһыаҕын ыһыахпыт диэн этиэххэ наада буолар. Күнү көрөөччүлэрбит онтон салгыы билигин бу түөһэстарда өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сырдынан сонну көрөҕүт. Сыл саҥатыгар аахпыттарынан Саха сиригэр сылгы уонна таба ахсаана биллибит. Бу туһунан ветеринария департаменын салайааччытын солбуйааччы Саргылана Павлова иһитиннэрдэ. 2022 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүнээҕи туругунан сүөһү ахсаана 170 тыһыынчаны куоһарбыт, оттон сылгы төбөтө 165 тыһыынчаны аһарбыт. Бу былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ 504 төбөнөн элбэх диэн быһаараллар. Таба ахсаана 3 тыһыынча биллэн, уопсайа 105 тыһыынча төбө буолбут. Билигин эмиэ ааҕар учуоттуур дьаһал баран дьиэ сүөһүтүн чопчулууллар. Саҥа дааннай от ыйыгар тахсыаҕа. Саха сирин алаастарынан түптэ сыта унаарыйда, ол сүөһүлээх астаах дьон сайылыктарыгар тахсыбыттарын бэлиэтиир. Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгэр бөдөҥ хаһаайыстыбалаах Анатолий Бурнашов икки сайылыктаах. Сүөһүнэн дьарыгырар хаһаайыстыба быйыл сайын 200-тэн тахса ынаҕы ыаҕа. Хас биирдии сайылыгар үстүү ыанньыксыттаах, биирдии бостууктаах. Күҥҥэ ортотунан уопсайа 406 киилэ үүтү туттараллар. Күөх от хойутук бытыгыраатаҕына туттарар үүттэрэ биллэ элбиэ диэн кэтэһэллэр. 21 сыллаах кураан илин эҥэри барытын оҕуста. Улахан кураан кэлэн ааста диэххэ сөп. Биһи ото хаалбаппыт курдук гына күүстээх үлэ барда. Чааһынай кэтэх хаһаайыстыбалары барыларын контроллаатылар. Билин ховра биһэн биир ынах. Билин баһаа тахсыбыт буолан арый үттэрэ аҕайах. Били мөччүрэҥ иҥ буолан. Тэ баһаа күөхпүт аһаа таххан эрэр ону тэһин истэрэй кэлэн буолар буолан. Онон ин матталарын тахара болу. Дьокуускайга эдэр учуонайдарга уонна науканан дьарыктанар эдэр дьоҥҥо сийиэс буолла. Пленарнай мунньахха эдэр чинчийээччилэр, наука эйгэтигэр үлэлиир дьон, республика салалтата, Ил Түмэн депутаттара кытыннылар. Россия президенин ыйааҕар олоҕуран быйылгыттан кэлэр 10 сыл дойду сиригэр-уотугар науканы уонна технологияны сайыннарыыга туһуланар. Оттон Саха сиригэр тыһыынча кэриҥэ эдэр учуонай олох бары салаатыгар сыһыаран саҥаны арыйаллар, ол иһигэр медицинаҕа удьуорунан бэриллэр ыарыылары эмтээһин, ирбэт тоҥноох сиргэ нано-технологияны киллэрэллэр, тылы чинчийэллэр. Ол гынан баран кыһалҕа эмиэ үгүс, ол иһин съезкэ эдэр учуонайдары бары өттүнэн өйүүр туһунан кэпсэттилэр. Маны тэҥэ бүгүҥҥү түмсүүгэ судаарыстыбаннай бириэмийэлэри итиэннэ 500 тыһыынчалаах Ил Дархан граннарын туттардылар. Мин наукам диэн буллаҕына өйдөөх таҥас оҥорооһуна графен графены туттан. Ону буоллаҕына таҥаска була графены биһэн баран онтукпут буоллаҕына араас датчиктар оруолун оҥорон сөп холобур температураны сииги билэр, сырдыгы билэр, киһи сүрэҕэ тэбэрин билэр буолар. Ону холобур бартын таҥаска биир процессорга хомуйан баран центральный мониторга ыытан удаленный мониторинг жизненных показателей диэн буолар. Гран главыга мин буламмар буллаана расходный материаллар атылы хумарабын. Уонна конференцияларга кыттарбар проеһым, оргзноһум болар. Уонна публикациялар таһаарарбар эмиэ публикациялар төлөөр өтүбүт. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Саҥа күҥҥэ үктэннибит, күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин кытта уруйдуу айхаллыы көрсүбүт, бары тэҥҥэ уһуктабыт уонна эти-хааны уһугуннарар хэрээккэни үтүктүҥ. Ити АСД-нан дьарыктарбытын алгыыбыт, бииртэн биир хамсаныыларга киирэн иһэбит. Бүгүн буоллаана наклоннары оҥоруохпут. Эра атахпытын киэҥник уурабыт, илиибитин өттүкпүтүгэр өйөнөбүт уонна түөрт ахсааҥҥа наклон оҥоробут. Бастаан хаҥас атахпытыгар, ортотугар, онтон уҥа атахпытыгар, онтон төттөрү таары. Дьэ, бардыбыт. Биир диэтэхпинэ бу хаҥас атахпына тардабын, икки диэтэхпинэ оттуку тириэрдэхтээхпин, үс диэтэхпинэ уҥа атахпар, түөрт диэтэхпинэ турабын. Онтон төттөрү өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Иккис хамсаныыбыт буоллаана эмиэ майгынныыр, ну, устатынан буолар. Билин турабыт, эмиэ атахпытын киэҥник уурабыт, илиибит өттүккүтүгэр биир диэтэхпинэ илиибит ыраах иннигэр илдьэн уурабын, ол диэки. Икки диэтэхпинэ оруобуна атаҕым аттыгар аҕаламмын уурабын, үс диэтэхпинэ илиибин эргитэбин уонна ортотугар ол диэки анньабын. Түөрт диэҥҥэ турабын. Уонна дьэ аргыарды барабыт. Биир диэтим бу иннигэр астым илиибин ыраах уурдум. Икки диэн илиим илиибин атаҕым аттыгар ылан уурдум. Үс диэтэхпинэ ытыстарбын арыйабын уонна ол диэки аллараа диэки анньабын. Түөрт диэҥҥэ турабын. Уонна инник барабын өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүгүн миигин кытары дьарыктаммыттарга махтал. Доруобай буолун, чэбдик буолун. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит эппитин хаамытын уһугуннардыбыт уонна халгы биһи көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр. Ол курдук бэҕэһээ Томпор ойуунун арыы толоонугар сайылык күнүгэр аналлаах тэрээһин ыытыллынна. Ударник түөлбэтин олохтоохторо саха сыар 100 сылга анаан 100 араас сахалыы аһы астаатылар диэбиттэр. Уонна дьэ чахчы олус диэн элбэх аһы астаабыттар эбит. Республикабыт 100 сылын 100 сылыгар 100 сахалыы ас астаабыттар. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Бу курдук илдьиттэргитин, сонуннаргытын, ыытаргытын биһиги барытын көрөбүт. Уонна да биллэн турар биһи көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үллэстэбит боһонну кытта. Самаан сайын кэлбитин эҕэрдэ уйгу быйаҥ үксээтин, үлэ-хамнас ситиһиилээх буолун диэн манна биһиги көрөөччүбүт сардааҥҥа аһылыгын аһыы олорорун түһэрэн ыыталлар. Биллэн турар, арыылаах алаадьы, дырыһааҥканы көстөр, кус көстөр уонна үүттээх, сылаас чэйдээх биһиги чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы барабыт, баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит онтон бу күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэри ону алгыы болҕойуҥ. Хой, бүгүн олоххун тосту уларытар киһини кытары билсиһии күүтэр. Күн устата бэйэҥ саныыргынан эрэ салайтар. Кыһалҕаларгар атын дьону кыттыһыннарбатыҥ ордук. Оҕус, улахан дьыаланы оҥорон бэйэҕинэн киэн туттуоҥ. Бүгүн ыраах айаны былааннаама, элбэх үлэҕэ ылсыма. Игирэлэр, күүлэйдииргэ, дуоһуйа сынньанарга сөптөөх күн үүннэ. Улахан малы атыылаһыаххын сөп. Дьон саҥатын чугастык ылыныма. Араак, бэйэҥ ис санааҕын иһит, сыыһа-халты туттуоххун сөп, сэрэхтээх буол. Дьонтон тугу да көрдөөмө, бүгүн улахан дьыаланы ылсыбатыҥ ордук. Хахай, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, бүгүн үп-харчы боппуруоһа эмиэ уустук буолуоҕа. Ол эрээри сотору кэминэн эбии харчы киирэрэ күүтүллэр. Кыыс, бүгүн куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга бэртээхэй күн. Күн устата сынньанары умнан туран үлэлээ, инникитин ситиһии күүтэр. Ыйааһын. Холку майгыҥ, абылыыр мичээриҥ дьону тардар. Бу күнү холкутук атаар, уустук дьыаланы ылсыбатыҥ ордук. Скорпион. Ситэрэ илик үлэҕэр төнүн, дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Охчут. Алтыһар дьоҥҥор тутаах киһи оруолун толоруоххун сөп. Эйиэхэ эрэнэр дьоҥҥор сөптөөх тылы булан сүбэ-ама буол. Чубуку. Дьон эйиэхэ тугу этэрин болҕойон иһит, ис санааҕар эрэ эрэнимэ, дьон этэрин эмиэ иһит, тускар туһан. Күрүлгэн. Бу күнү холкутук атаар, доҕотторгун кытта тыаҕа дьаарбай, үгүстүк салгыҥҥа сырыт. Киэһэтин сөбүлүүр киинэҕин көр, кинигэтэ аах. Балыктар. Күрэскэ, сүүйүүлээх оонньууга холонуоххун сөп. Бу күннэргэ табыллыы күүтэр, дьоҥҥо ымсыырыма, дьону ордук санаама, бэйэҥ олоххунан олор. Дьэ, сулусарбыт сүбэлэрити курдук интэн үтүөтүн эрэ ылын уонна эһиэхэ бу күҥҥүтүн аттараргытыгар, былааннаргытыгар ситиһиилээх буоллун диэн баҕарабыт. Манна биһиги көрөөччүбүт ыытар Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын тохсус кылаастарыгар бүгүн математикаҕа ОГЭ-ҕа ситиһиини баҕарабыт. Бүгүҥҥү күн этэҥҥэ аастын, билиилэрэ сааһыланнын, өйдөрө чочулуйуллуннун, барыта санаа хоту табыллыннын, математик предметигэр үөрэтэр учууталлар эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон дьэ кытаатын кытарчы көрүн бары даҕаны оттон экзамеҥҥа долгуйар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Кылгас тохтобул ол кэнниттэн халгыахпыт. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктабыт, биһигини кытта бииргэ уонна тэҥҥэ. Билигин эһиэхэ анаан тэттик сонуннарбытын үллэстэбит. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн сахалыы тыллаах мультиктары күнү көрөөччүлэрбит Маман ханаалга эһиги көрүөххүтүн сөп уонна YouTube сервиска. Оҕолорго анаммыт сахалыы тыллаах каналы Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бэлэмниир. Маҥнай ута Фиксиктар диэн мультсериал уонна архыыптан оҕолорго аналлаах биэриилэр көстүөхтэрэ. Канал сүрэхтэниитэ оҕо көмүскэлин күнүгэр Орджоникидзе болуоссакка буолуоҕа. Бу күн саҥа канал сүрүн геройдарын сүрэхтиэхтэрэ. Болуоссакка ыытыллар бырааһынньыкка кырачааннар бары кэриэтэ сөбүлээн көрөр геройдарын Эһэ уонна Маша фиксиктэри кытта көрсүөхтэрэ. Кинилэртэн бэлэхтэри тутуохтара уонна хаарыскаҕа түһүөхтэрэ. Саҥа ханаал үлэтигэр бу соторутааҕыта ыытыллыбыт компьютернай анимацияҕа уонна оҕолорго анаммыт мультик сценарийын күрэстэрэ төһүү буолуоҕа диэн компания генеральнай директора Олег Марков иһитиннэрэр. Онон бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн сахалыы тыллаах мультиктары Мааман ханаалга көрүҥ, оҕолоргутугар сахалыы тыллаах эйгэни тэрийиҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин биһиги ыҥырабыт. Онтон ыам ыйын өрөбүллэригэр Россия олохтоохторо ордук ханнык куораттарга сынньаммыттарын Лента Рус суруйар. Ааспыт сылы кытта холоотоххо икки төгүл Россия олохтоохторо ордук Сочи, Казань, Санкт-Петербург, Анапа уонна Тюмень куораттарынан сынньанаммыттар. Бу манна туроператордар бэлиэтииллэринэн, дойду иһинэн сынньанарга маай өрөбүллэригэр 10-15% үрдээбит эбит дьон сынньаныан баҕарар бырыһыана хэп. Бу иннинэ экспертэр Крым уонна Кубань куораттарга үс сулустаах гостиницаларга сыана түһүүтүн суруйбуттара. Онтон Саха сиригэр күнү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ сынньаныахытын сөп. Ханна сынньанаргытын билбэт буоллаххына, сайын трип диэн биэриини YouTube сервиске киирэн көрүн. Уонна онно барыта улуустарынан бар, ханна тур базалар бааллара. Хаантар буоллахха сайын трип дебют года номинация кыайыылааҕа буолар. Онтон 2 саастаах уол ийэтин телефонуттан 31 чизбургеры алҕаска хакаастаабыт. Кыра оҕо төлөпүөҥҥэ оонньуурун ийэтэ аахыйбатах, чаас курдугунан дьиэлэригэр курьер кэлбит. Кини суумкатыгар 31 чизбургер баарын көрбүттэр уонна сыыһа аадырыска аҕаллыгы дии санаабытын курьер сыыспатах эбит. Тоҕо тоойдохо кыра оҕото хакаастаабытын ийэтэ бэлиэтээн көрбүт. Ийэтин картатыттан уопсайа 6 тыһыынча кэриҥэ солкуобай устубуттар, 31 чизбургери аҥарын сиэбиттэр, сороҕун тастын ыалларыгар бэрсибиттэр. Онон эһиги оҕолоргут төлөпүөҥҥэ олороллоругар эмиэ ордук болҕойуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Кытай олохтооҕо 4 сыл тухары баҕарар университетыгар туттарсар. 55 саастаах Лян Ши аан бастаан 1983 сыллаахха бастакытын туттарсыбыт, ол эрэн киирбэтэх. 4 сыл устатын тухары Ши хүрбэ алтата биир кэлим экзамени туттарбыт эрээри, баҕарар сыалын ситэ илик. Ол саҕана 25 саастарыттан эдэр ыччат экзамени туттарар диэн быраабыла тохтоппут эрээри, 2011 сыллаахха ол быраабыланы ылбыттарын кэннэ сылын ахсын туттарсар. Ааспыт сыл Лян Ши экзаменигар 403 балл ылбыт, үөрэххэ 521 баалтан үөһэ ылаллар эбит. Уонна кини маннык диир. Билигин мин 55 саастаахпын, өссө эдэрбин, историяны уонна географияны үөрэтэргэ туох да мэһэйи көрсүбэппин диир. Лянши билигин бас билэр ситиһиилээхтик үлэлии турар компаниялаах, тутуу компаниялаах, харчы өттүгэр быстарбат, баҕарбыта барыта баар, ол эрээри оҕо сааһын баҕа санаата кинини ыыппат, баҕарар университетыгар 4 сыл устата туттарсар. Онон дьэ баҕалаах баҕанаҕыттар, миһаныхпарата быйыл кини үөрэххэ киириэ диэн биһиги эрэнэбит уонна баҕарабыт. Онтон Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж устудьуоннара уонна Саха театрын артыыстара семинария партиятыттан автономия трибунатыгар диэн холбоһук туруорууга бэлэмнэнэн бу күннэргэ репетиция үгэнигэр сылдьаллар. Бу туруорууга барыта 29 педколледж устудьуоннара кыттыыны ылыахтара, ол иһигэр бастакы, иккис, үһүс курус устудьуоннара. Сардаана Худогизова салгыыр. Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж үлэһиттэрэ быйыл автономия 110 сылыгар анаан Дьокуускайдааҕы бастакы учительскай семинария устудьуоннарын Былатыан Ойуунускай, Максим Аммосов, Исидор Барахов уонна да атыттар олорон ааспыт олохторун уонна үлэлэрин туһунан проект суруйбуттара. Бу бырайыак чэрчитинэн семинария паартатыттан автономия трибунатыгар диэн педколледж устудьуоннарын, ону тэҥэ Саха тыйаатырын артыыстарын холбоһуктаах туруоруута көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Бу проект сүрүн сыала диэн биһиги бу учуутал буолаары сылдьар оҕолорбут историяны биллиннэр диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги үөрэхпит кыһата бу республикабытыгар автономия буолуутугар улахан сыһыаннаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ бу бастакы учительскай семинарияттан биһиги үөрэхпит кыһата аҕаламмыт. Семинария паартатыттан автономия трибунатыгар холбоһуктаах туруоруу сценарийын Иван Новиков суруйда. Педагогическай колледж устудьуоннара оччотооҕу саха чаҕылхай, дьоҕурдаах, сиэрдээх уонна тэҥ бырааптаах олох иһин охсуспут семинаристар уобарастарын арыйаллар. Манна биллэн турар Былатыан Ойуунускай айымньылара сүрүн өттүн ылаллар, киирэллэр. Ол курдук көҥүл ырыата, былаһа сэбиэккэ син биир буолбат. Оҕо куйурду турарыттан саҕалаан бүтэһигэр Ойуунускай суруйбут 100 былаан ити барыта киирэн уонна Белгускайдааҕы педагогическай колледж үрдээх кинигэ таһаарбыт этэ. Бээтин 100 сыллаах юбилейга учительство все создаю. Онно үрдээх түгү барыта куруллан турар. Оҕо сааһыттан тыйаатыр эйгэтин сэҥээрэр, Исидор Барахов оруолун толорор иккис куурус устудьуона Айаал Копырин Былатыан Ойуунускай аатынан Саха тыйаатырыгар улахан артыыстары кытта бииргэ маннык улахан бырайыакка кыттарыттан олус долгуйар, киэҥ туттар. Тыйаатырга оонньуур, бэл диэтэр биир кэмҥэ артыыс идэтин баһылыыр баҕа санаалаах этим диэн санаатын үллэстэр. Онтон бастаан бу ыларга сүрүн оруолларга маннык улахан киһи оруолун ыларыгар ыарахан. Ону бастаан куттанан ылбытым. Онтон дьэ бу барыта баран испиттэн уже үөрэнэммин чэпчэкитик уже холкутук сылдьар буолбутум. Билигин 100% эрэллээххин. Билигин бэйэбэр 100% эрэллээхпин, бэлэммин. Бу бырайыакка кыттар учуутал буолаары сылдьар колледж устудьуоннара история чахчытын, Сахабыт сиригэр буолан ааспыт кэмнэри, саха айдарыылаах, талааннаах уолаттарын истэн эбэтэр көрөн эрэ буолбакка, бэйэлэрэ оонньоон, турукка киирэн билэллэр. Бастакы репетиция кэнниттэн оҕолору кытта уопсай тыл буламмын, замечаниебын иҥин барытын өйдөөннөр, күнтэн күн оҕолорум тубустар тупсан, билиги олох киһи ахсын мантан репетицияттан сүргэм көтөҕүллэн барар буолбута. Икки сыл анараа өттүгэр үөскээбит санаа эдэр ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ улахан суолталаах, холбоһуктаах баараҕай бырайыак буолан сайдан, үүнэн таҕыста. Бу автономиябыт сүүс сылыгар кырдьаҕас үөрэх кыһата Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педколледжка араас сылларга үлэлээн ааспыт, олорон ааспыт, бэйэлэрин олохторун, историяны бу эдэр ыччакка тиэрдиигэ уонна иитиигэ үлэлэспит бары ветераннарбытыгар уонна үтүөкэннээх салайааччыларга аныыбыт. Семинария паартатыттан автономия трибунатыгар диэн Дьокуускайдааҕы педколледж, ону тэҥэ Саха театрын холбоһуктаах туруоруута бу сыл ыам ыйын хүрбэтиэт күнүгэр Саха театрын уораҕайыгар буолуоҕа. Саха сиригэр 1934 сыллаахха тэриллибит бастакы үрдүк үөрэҕи тэрийээччи Иван Пудович Жегусов уонна Саха судаарыстыбаннай университет бастакы ректора, бастакы философия доктора Авсентий Егорович Мординов аатынан оскуолалар холбоһон Тааттатааҕы лицей буолан бастакы үөрэх дьылын түмүктүүр дьоро киэһэни тэрийэн ыыттылар. 400 үөрэнээччи, 100 учуутал кыттыылаах улахан кэнсиэр Төрүт тыл, күн ийэ, Аҕа дойду, доҕордоһуу диэн үйэлээх өйдөбүлгэ ананан биир тыынынан ааста. Хомус кутуллар дорҕооно, олоҥхо ырыата-тойуга, араас омук үҥкүүтэ, 100 уолан толоруутугар кэлэр кэнчээри ыччакка поэтическай композиция көрөөччү болҕомтотун тарта. Үөрэх кыһатын иитэр-үөрэтэр бырайыактарын киэҥник сырдатар оҕолор, уһуйааччылар быыстапкалара бар дьону сөхтөрдө. Бу икки оскуола холбосто быйыл үөрэх дьылыгар, ол иһин былаана бу икки коллективы түмэр, оҕолору түмэр, төрөппүттэри түмэр. Ол иһин аата даҕаны бары бүттүүн, бары бииргэ диэн ааттаах фестиваль буолан ыытылынна. Бу коллективный творческай дьыала уопсайынан бу тэрээһин барыта сыллааҕы үлэ түмүгэ буолла. Онон буллаҕына бу выставкаҕа оҕолор бэйэлэрэ да оҥорбут, манна учууталлыын даҕаны тэҥҥэ оҥорбут проектара таҕыстылар. Ол курдук буллаҕына сэттис А класстара шахматная доска диэн проектааннар бэйэлэрэ остуол оҥорон таһаардылар. Онно бу фигураларын иин бартын бэйэлэрэ оҕолор учууталларын кытары оҥорон дьоҥҥо таһаардылар. Маны таһынан буллаҕына бу эмиэ сыллааҕы үлэ түмүгүнэн ааҕабыт биһи саарыннар ийэлэрэ диэн хас биирдии кылаас биирдии саарын ийэтин бу ийэ сылынан үөрэтэн радиоҕа ин кэпсээн ыыппыттара. Урут уруккаттан болҕомто оҕо эргиччи сайдыытыгар ууруллар этэ. Ол курдук биһиги араас проекттардаахпыт. Холобур, һылы быһа биһиги эт-хаан өттүтүнэн эмиэ оҕо болҕомтону уурабыт. Ол курдук лыжный десант, мыраны дабайыы, велопробег оскуоланан. Ити барыта иһин биир эт-хаан өртүтүгэр, ону таһынан буллаана иһин биир кэнсиэрдэр, конкурстар иһин ыытыллаллар. Онуттан иһин биир өй өттүтэ ханна барай иһин биир холобур үөрэҕэр үчүгэй оҕо ханна ханнык баҕар хайысхаҕа иһин биир үчүгэй буолар. Иһин биир талааннаах буолар диэн ото бэлиэтиибит. Эпотун бу кэнсиэр кэнниттэн кырдьык оттон бары да астынныбыт. Көрөөччү даҕаны, кыттааччы даҕаны, бэлэмнээччи даҕаны диэбит курдук. Онон буллаҕына оттон төрөппүт даҕаны наһаа үөрдэ. Онон биһиги халгыы бу тэтиммитин ыһыктыбаккабыт эһиил өссө эмиэ бу маннык хабааннаах творческай улахан дьыаланы эмиэ оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Ханаалбытын көтүппэт, сонуннарын көтүппэт туһугар ВКонтакте уонна Телеграмҥа сурутун диэн ыҥырабыт. QR-кодун бу экраҥҥытыгар көрөҕүт. Маны телефоҥҥут камератын арыйаҕыт уонна бу QR-кодка сигэннэххитинэ эһиэхэ тахсан кэлиэҕэ, чоҕуна эһиги үрдээ сүйдүк манна киирэҥҥит сурутуоххутун сөп. Онтон илдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр. Бу дойдуга пионерскай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылыгар анаан Муома Соболох орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Зарница военно-спортивный оонньууга күөн көрсөн, көрсөн күрэхтэстилэр диэн бу сонуннарын үллэстэллэр уонна хаарыскаларын ыыталлар. Бу курдук оҕолор байыаннайдык таҥнаннар уонна үлэлээн, хамсаан күннэрин түмүктээбиттэр. Мас хайыппыттар, саһааннаабыттар. Уонна тэмиһэн ыхпар ытык кырдьаҕастарга эмиэ көмө-тирэх буолбут буолуохтаахтар. Сөп. Салгыы манна көрөбүн, биһи көрөөччүлэрбит туох диэн суруйалларын. Аха, Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтооҕун Усуйаана улууһугар үлэлиир тапталлаах кыра уолларын Петяны күн сирин көрбүт күҥүнэн эйигин истиҥник эҕэрдэлииллэр, чугас дьонун уонна бырааттарыҥ эйигин эҕэрдэлииллэр. Нам улууһун иккис хомустааҕар уубут кыралаан эбиллэн иһэр диэбиттэр. Онтон уу халаан уутун туһунан биһиги манна эмиэ эһиэхэ иһитиннэрии баар буолуоҕа кылгас тохтобул кэнниттэн. Онтон ханна билигин уу кэлэн иһэрий, ону эһиги эмиэ хаартыскатын ыытыахтын сөп, хайдаҕый, ону биһиги эмиэ көрдөрүөхпүт барытын. Бу ханнык улууска уонна ханнык нэһилиэккэ буоларын хаартыскалаан, суруйан ыытын биһиги WhatsApp нүөмэригэр 894 279 22 62 нүөмэргэ. Кылгас тохтобул ол кэттэн алгыахпыт биир буолун. Үтүө сарынан күнү көрөөччүлэрбит махтанабыт реклама кэмигэр биһиги ханаалбытын уларыппаккытыгар уонна бииргэ бу күнү көрсөргүтүгэр күнү көрөөччүлэрбит сахалыы тыллаах саҥа күн биэрии эһиги күөх экраҥҥытыгар. Онтон билигин былаана халаан туһунан биһиги халаан уутун туһунан сибиэһэй Сиһилии информацияны истиэххэйиҥ Россия Федерациятын ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство Саха сиринээҕи салаатын пресс-сулууспатын салайааччыта Ксения Рахматуллина бу үтүө сарда биһиги биэрэбитин кытта скайп нөҥүө холбонор. Ксения, доброе утро. Расскажите, пожалуйста, ситуация паводка и пожара в республике. На реке Лена сохраняется напряженная гидрологическая обстановка. Сейчас ледоход проходит по территории Хангаласского района, города Якутск, его пригородов и Намского района. В населенном пункте Дейции наблюдается потопление дворовых территорий. По наихудшему сценарию возможно потопление у нас 212 дворовых территорий. В превентивных целях проведено отселение жителей. Граждане размещены по родственникам и знакомым. В том числе в пункте временного размещения находится 26 человек. Также у пригородов Якутска и Усть-Алданского района наблюдается повышение уровней воды. Выставлены посты безопасности, в состав которых входят работники администрации, спасатели и сотрудники центра ГИМС. Также на реке Колыма активная фаза ледохода проходит по территории Среднеколымского района. В результате сохранения высоких уровней воды наблюдается потопление взлетно-посадочной полосы аэропорта Зырянка на 10%. Организованы стыковочные рейсы, прошу прощения. Постоянно проводится оповещение и информирование населения о складывающейся обстановке. В целом спасатели региональной службы спасения проводят берегоукрепительные работы в Намском районе, оборудуют насыпную дамбу у дороги. В настоящее время работает межведомственная оперативная группа ниже по течению реки Лена от населенного пункта Кангаласы. Проводятся взрывные работы на Ледовом поле. В Намский район направляется оперативная группа и спасатель регионального управления МЧС России в составе 18 человек и 4 единиц техники. Всего на территории республики задействовано 5 оперативных групп в составе 65 человек и 14 единиц техники. Что касается у нас природных пожаров, то на территории республики по состоянию на 7 утра у нас действуют 2 природных пожара в Амгинском и Намском районах на общей площади 36 гектар. Площадь активного горения составляет менее 1 гектара. Хорошо. За сутки у нас привлекалось 67 человек и 12 единиц техники, в том числе 9 воздушных судов Якутской территориальной подсистемы РСЧС. Спасибо, Ксения, за информацию. Күндү көрөөччүлэр ити курдук биһиэхэ Ксения Рахматуллина, ыксалаах быһыыга-майгыга пресс-сулууспатын Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта эһиэхэ халаан уутун уонна ойуур баһаарын туһунан иһитиннэриини эттэ. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Дорооболорун сонну көрөҕүт. Экология министерствотын иһинэн үлэлиир биологическай ресурсаларга дирекция үлэһиттэрэ күннэтэ рейдаларга тахсан булчуттары бэрэбиэркэлииллэр, баһаартан сэрэтэллэр. Сааскы булт сезонун кэмигэр инспектордар хас да биригээдэҕэ арахсан үлэлээтилэр. Рейдэ кэмигэр көҥүлэ суох булчуттартан сааларын былдьаатылар. Ону тэҥэ хас да саалаахтан куһу ыҥырарга туттуллар электроннай маноктарын ыллылар. Кус кэмигэр республика үрдүнэн сүүсчэкэ кэһиини буллулар. Маны тэҥэ рейдэ кэмигэр балтараа тыһыынчаттан тахса киһиэхэ ойуур уотун сэрэтэр, өйдөтөр үлэни ыыттылар. Это звукоимитатор или электрический манок диэтэххэ буоллаҕына ити бобуулаах, көҥүлэ суох, ол иһин буоллаҕына түбэспит дьоннор итинэн буоллаҕына ото временное изъятие биһиги тэрийэбит. Биһиги буоллаҕына бастаан первичный материал оҥоробут. Протокол об административном правонарушении толоробут уонна протокол изъятиетын толоробут. Чурапчыга амбулаторнай онкологическай киин арыллыаҕа. Республикаҕа амбулаторнай онкологическай көмө кииннэрин ситимэ улуустарга кэҥээн иһэр. Ити үлэ Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак уонна искэн ыарыыны утары охсуһар эрэгийиэннээҕи бырайыак чэрчитинэн барар. Бэс ыйыгар Чурапчы уонна Томпо оройуоннааҕы киин балыыһаларын иһинэн арыллыахтара. Санатар буоллахха, республика үрдүнэн барыта 15 амбулаторнай онкологическай көмө кииннэрэ арыллан үлэлии тураллар. Манна ыарыы сибикитин билбит дьон кэлэн доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэтэр, ону тэҥэ искэн ыарыылаах дьон кэмиттэн кэмигэр кэлэн көрдөрүнэллэр, эмтэнэллэр. Дьиэлэриттэн ырааппакка эрэ химия терапияны ылаллар. Большая перемена диэн бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһынын тэрийэр туһунан сокуон барылын Судаарыстыбаннай Дума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Бу сокуон олоххо киирдэҕинэ оҕону уонна ыччаты иитиигэ биир кэлим политиканы олохтуо, сомоҕолуо диэн сокуон барылын киллэрбит дьон этэллэр. Этии өйөннөҕүнэ хас биирдии региоҥҥа муниципальнай тэриллиигэ үөрэх кыһаларыгар хамсааһын салаалара баар буолуохтара. Оҕо аймах аймах маннык этиини киллэрбитэ быданнаабыт, ону дойду баһылыга өйөөн, дьокутааттар, ыччат агентствота сөптөөх сокуон бырайыагын тобулбуттар. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинин көҕүлээһининэн үтүө үгэскэ кубулуйбут уон түөртэриттэн уон аҕыстарыгар диэри саастаах оскуола оҕолоругар аналлаах үлэ дьаарбаҥката Ньурба куорат сынньалаҥ пааркатыгар тэрилиннэ. Манна сайыҥҥы кэмҥэ быстах үлэ көрдөһө куорат оскуолаларын үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ муһуннулар. Кинилэргэ анаан тоҕус тэрилтэ кэлэн араас үлэ миэстэтин билиһиннэрдэ. Тэрилтэлэр оҕолору үксүн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар, хортуоппуйу, оҕуруот аһын көрүүгэ-харайыыга, куорат благоустройствотыгар үлэлэтиэхтэрин баҕараллар. Даҕатан эттэххэ, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо күҥҥэ түөрт чаастан ордук түбүгүрүө суохтаах. Хамнаһы аҥарын үлэ биэрэр тэрилтэ уйунар, сороҕун, ол эбэтэр 5 кимэһэх солкуобайы дьарыктаах буолуу киинэ төлүөхтээх. Быйыл Ньурба улууһугар барыта 153 оҕо сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыллыа. Сыл ахсын администрация района биһиэхэ оҕолору хайын үлэлэтэрбитигэр хаччы көрөр. Быйыл оннук же эмиэ көрдө. Алтонтон тахха оҕоҕо хамнастыахтаах. Уонна куорат администрацията мэрия эмиэ ону таһынан эбии көрдө. Именно благоустройство города диэҥҥэ. Үүммүт күн ситиһилээх буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күнү көрөччүлэрбит, бу сыл Үүнэр көлүөнэ театра 30 сыла буолар. Бу туһунан бу үтүөһэ сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Үүнэр көлүөнэ театрын уус-уран салайааччыта, Россия Федерациятын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын народнай артыыһа Алексей Павлов. Алексей Прокопьевич үтүө сырдынан. Сарсыарда үтүөтүнэн буоллун. Дьэ онутун үбүлүй бу 30 сылгытынан бастан туран эҕэрдэлиибин. Онутун 30 сыл иһигэр элбэх биллэн турар тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, ыытыллыахтара даҕаны былааннаргыт эмиэ миһаных пароло үгүс бииртэн биир саҥа көстүүлэр, спектакльлэр кэлэ тураллар, онута коллективкыт даҕаны эдэрди. Бастаан утааттан историятыттан кылгастык кэпсиэххэ, Үүнэр көлүөнэ театрын туһунан. Историятыттан кыратык билиһиннэрэр буоллахха, 1999 сыллаахха биһиги бүтүн Союзтааҕы эстрада артыыстарын конкурсугар баран кыттыбыппыт Кисловодскайга. Онно лауреат үрдүк аатын ылан кэлбиппит. Ол онно сылдьан көрдөхпүтүнэ, союзнай республикалартан уонна киин куораттартан, холобур Москваттан, Ленинградтан, Казахстантан, Белоруссияттан, Эстонияттан, Украинаттан эстрада миниатюраларын театрдара кэлэн кыттыбыттара. Ону көрөн бараммыт, бу сахабыт даҕаны сиригэр маннык театр бар буолуон сөп эбитэ диэн санаа, өй-санаа киирбитэ. Уонна кэлээт даҕаны тута Верховнай Совет Президиумун председателигэр Михаил Ефимович Николаевка киирбиппит приемҥа суруттараммыт. Онно киирэммит маннык театры тэрийэххэ баар эбит, тэрийэр санаалаахпыт диэбиппитин сүрдээҕин сэргээбитэ. Дьэ кытаатыҥ, тэрийиҥ. диэн буолбута. Биһиги сүрдээҕин үөрэн-көтөн тахсаммыт, тэрийэн тигинэтэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Ол курдук Саха государственнай филармониятын иһинэн Наара суохтар диэн эстрада миниатюраларын театра баар буолбута. Онтон 1992 сыллаахха судаарыстыбаннай статус ылбыппыт. Онон дьэ судаарыстыбаннай театр курдук онтон ыла үлэлээммит бу 30 сылбыт быйыл буолар. Дьэ, онтон былааны бу территория диэн бүтүн Россиятааҕы фестивальга үүнэр көлүөнэ театра кыайыылаах буолбутун биһиги билэбит, эҕэрдэлиибит кыайыыгытынан. Махтал буоллун. Уонна дьэ кэпсээ, хайдаҕый фестиваль туһунан уонна инники былааннаргыт туһунан. Оттон бу Полюс золотой сезон диэн күрэх ыытыллыбыта. Полюс диэн көмүһү хостуур хампаанньа үбүлээһининэн уонна кини тэрийиитинэн бу биһиги Россиябыт президенин, дойдубут президенин гранынан эмиэ ыытыллар бэстибээл. Бу бэстибээлгэ биһиги кыттыбыппыт, Сахабыт сирин театрдара бары кыттыбыттара, ол онно кыттаммыт биһиги бастакы миэстэни ылбыппыт. Онон бу территория Якутск диэн бэстибээл ыытыллыахтаах. Ол Полюс золотой сезон ыытар бэстибээлэ Дьокуускай куоракка бэс ыйын иккис күнүттэн ахсыс күнүгэр дылы. Ол онно биһиги дьэ бу Ииригирии содула диэн Федор Достоевскай «Преступление наказание» романынан туруорбут испэктээкилбит сүрүн режиссербит Александр Васильевич Титигирэп туруорбут испэктээкилэ бастаабыта. Дьон тугайбытын көрдөрүөхтээхпит. Бэстибээл сабыллыытын күнүгэр бэйэбит театрбытыгар бэс ыйын ахсыс күнүгэр. Олус үчүгэй. Онон Үүнэр көлүөнэ театра үгүстүк гастроллорун биһиги билэбит. Холобура Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия куораттарынан. Оттон быйыл 30 сылбытынан эмиэ Москубаҕа ыам ыйын 31 күнүгэр баран көрдөрүөхтээхпит. Вишневай сад диэн театр киинигэр киэһэ 7 чаастан бу манна Эжен Юнеско Беренже Хоруол диэн испэктээкилин көрдөрүөхпүт. Бу испэктээкили Саха Өрөспүүбүлүкэтин искусствотын үтүөлээх деятелэ Карл Сергучев туруорбута. Бу манна дьэ биһиги көрөөччүлэрбитин салама баайтаран көрсөн, фойеҕа оһуохайдаан, испэктээкилбитин көрдөрөн, ыалдьыттарбыт эҕэрдэлэрин истэн уонна испэктээкил кэнниттэн Щепкин аатынан үөрэх кыһатыгар артыыс идэтигэр уһуйулла сылдьар ыччаттары кытта көрсүһүү оҥоруохтаахпыт, кэпсэтиэхтээхпит истиҥник иһирэхтик. Ол кэнниттэн дьэ сарсыныгар Сыктывкар куоракка Коми Республикатыгар салгыы гастроллуу көтөбүт. Онно дьол тааһа диэн оҕолорго аналлаах испэктээкилбитин түөртэ көрдөрүөхтээхпит. Бу Беренже хоруолбутун иккитэ көрдөрүөхтээхпит. Ити курдук. Оттон дьол тааһа спектакль эмиэ сүрүн режиссербүт Александр Титигирев туруоруута. Бу элбэх бэстибээллэргэ, элбэх гастролларга сылдьыбыт испэктээкил. Дьолох үрдээх киэҥник айыннар дьэрэ үкү ситиһиини баҕарабыт. Дьэ махтал буоллун. Аха, оннотон ити агиик үөрэх кыһатыгар буллаҕына биле ааспыкка биһи кэпсэтэн ааспыт мана артыыс буолуон баҕарар дьону набордааһын буолар диэн дии. Оттон быйыл сайын ылыахтаахпыт оҕолору билигин профориентационный үлэ бара турар. Оҕолор бааллар, баҕалаах оҕолор. Олору кытта АГИИКтар, Арктическай государственный институт үлэһиттэрэ үлэлии сылдьаллар. Кинилэргэ консультация биэрэллэр, кинилэри кытта көрсөллөр, тугу туттарыахтаахтарын этэллэр, хайда бэлэмнэнэллэрин ыйан кэрдэн биэрэллэр. Онон билигин үлэ бара туран, онон сайын дьэ оҕолор кэлэн киириэхтээхтэр. Өссө баҕалаахтар баар буоллахтарына, баһаалыста кэлэннэр дьэ Арктическай институт приемнай салаатын кытта билсэннэр, биһиэхэ үөрэнэ киирэннэр, Арктическай институкка үөрэнэ киирэн, биһиэхэ артыыс буолуохтаахтар. Алексей Прокопьевич, онуттан түгэнэн туһунан биир идэлээхтэргэр эҕэрдэҕин кылгастык. Олох кылгастык. Оттон бука барыларыгар биһиги баҕарга этибит куруук чэгиэн чэбдик, чөл туруктаах, олохтоох, ситиһиилээх, тахсыылаах, табыллыылаах, дьоллоох буолууну. Олус үчүгэй Алексей Прокопьевич бу үтүө кэлэн ыалдьытаабыккар махтал уонна айар үлэҕитигэр биһиги ситиһиини баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр этиэтибит театрга сылдьын, театр киһини үрдүккэ үөрэтэр уонна туспа олох эйгэ диэн этиэххэ наада буолар. Диэн онон оҕолоро эмиэ кыра эрдэхтэриттэн театрга сылдьарга угуйун, ыҥырын, үөрэтин диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул ол кэнтэн биэрибитин халгыытыахпыт бииргэ болун. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр бит, самаан сайыҥҥа үктэннибит, барыгытын эҕэрдэлиибит, уйгу быйаҥ сайына буоллун уонна эһиэхэ ситиһиилээх, тахсыылаах, таһаарыылаах үлэ, үөрэх нэдиэлэтин баҕаран баҕарабын күндү көрөөччүлэрбит. Оннотон биһиэхэ манна ыыталлар, күндү көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр, бу үөһэ бэстээххэ эбэбит, ырааһырбыт диэн бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр. Мааҕын мин этэн аһарбытым, ханна уу кэлэн эрэри, ханнык нэһилиэккэ, улууска, бөһүөлэккэ, ону эһиги эмиэ ыытын, биһиги буллаҕына манна көрдөрүөхпүт. Ксения Рахматуллина биһиэхэ кэпсээбитэ, үрдээ сүйдүк билиҥҥи балаһыанньаны дии. Онон бары миэстибит булуктааххыт. Күнү көрөөччүлэрбит онтон бу аан дойду виртуоз хомусчутун быһаарар добун түһүлгэ бэс ыйын 16-17 күннэригэр Туймаада туонатыгар ыытыллыаҕа. Көрүү түмүгүнэн аан дойду судьуйалара 9 бастыҥ хомусчукка виртуоз үрдүк аатын иҥэриэхтэрэ, түөскэ кэтиллэр бэлиэни туттарыахтара. Бу күннэргэ тэрийээччилэр үрүҥ көмүс бэлиэни сүрэхтээтилэр уонна киэҥ биһирэбилгэ таһаардылар. Үһүс аан дойдутааҕы хомус кэнгириэһин иитинэн ыытыллар күрэххэ ыты сымыыта этигэн хомус саамай сатабыллаах 9 оонньооччутугар түөскэ кэтиллэр үрүҥ көмүс бэлиэни туттарыахтара. 1991 сыллаахха ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ маннык бэлиэ суоҕа. 2011 сылтан олохтоммут бэлиэни хомус түмэлин пуондатыттан үтүгүннэрэн биир халыыпка куттаран таһаардылар. Оҥоһугу саха оһуора мандара киэргэтэр, ойуутугар күн быһыыта сардаҥалаах, цирконий күндү тааһынан киэргэтиилээх. Онон бу маны кэтээччилэр бу аан дойду араас омуктара уонна араас уолуччу талааннаах дьоно буолаллар. Бу бэлиэ бүүс-бүтүннүү тугунан толорутук ылан эттэххэ, ханнык даҕаны атын металла туһаныллыбакка бүүс-бүтүннүү барыта тугунан үрүҥ көмүһүнэн оҥоһулунна. Салгыы оттон бу туһаныллыбыт өҥнөрө бу манна олус элбэх буолбатах. Бу от күөҕэ өҥү туһанныбыт уонна көмүс бэйэтин, үрүҥ көмүс бэйэтин өҥүн. Онтон дьэ аан дойду виртуоз хомусчутун аатын ким ылыахтааҕый, ханнык хаачыстыба сатабыл ирдэнэрий? Сахалартан биир бастакынан виртуоз үрдүк аатын сүкпүт Спиридон Шишигин техниканы эрэ баһылаабыт киһи виртуоз буолар кыаҕа суох диэн этэр. Виртуоз диэн хомусчут диэн аат ити дьиҥинэн ардыгар сыыһа өйдүүллэр диэн манна арыт концерттерге биллэрээччилэр виртуоз хомусчут игин диэн рекламаларга көрөн аарааччыбыт. Ону гынан баран бу аан дойдутааҕы фестивальга аан дойдутааҕы жюри үлэлээбитин кэннэ бэриллэр аат. Хомус тардыытыгар былыргылыы тардыыны олох этигэр хааныгар иҥэриммит киһи диэн буолуохтаах. Ону таһынан оттон виртуоз буоларын быһыытынан техника арааһын барытын баһылыктаах буоллаҕа үрдүк таһымҥа. Хомус добун түһүлгэтигэр өрөспүүбүлүкэ аатын 9 хомусчут көмүскүөҕэ. Аан дойду ааттаахтарын кытта күөн көрсөр түһүлгэҕэ бэлэмнэнии үгэнэ. Тэрээһиҥҥэ диэри үс нэдиэлэттэн ордук эрэ кэм хаалла. Билэргэ курдук Бүлүү улууһа хомус куттаах, хомус уустарынан киэҥник биллэр, хомусчуттарынан эмиэ киэҥник биллэр улуус. Онон мин бу Бүлүү улууһун ааттатаарыбын уонна Бүлүү улууһуттан маннык күрэххэ кытта кэллим. Атын конкурска буллаҕына туохтук бэлэмнэбит. Мин оттон бэйэм ис турукпун бэлэмниибин. Маннык туох диэн бар дии ис туруккунан бэлэм буоллаххына оттон үчүгэй буллаҕа дии. Үтүө үгэс салҕанан быйылгы көрүү күрэх түмүгүнэн Саха сирин хомуһун хомусчуттара бастыҥ оонньууларын көрдөрөн, үрүҥ көмүс бэлиэни түөстэригэр кэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Нюргана Егорова, Екатерина Аммосова, Павел Никифоров, Артем Алексеев. Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит онтон билигин биһиги биэрибитигэр бу үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы күрэс туһунан кэпсэбит. Хомусист, виртуоз мира диэн ааттаах бу Дьокуускай куораппытыгар буолаары турар бэс ыйыгар. Биһиэхэ кэпсии кэллилэр виртуоз хомусчут күрэс амбассадора Юлиана Кировошапкина Дьүрүйээнэ үтүө сырдынан. Уонна хомусчуттар аан дойдутааҕы күрэстэрин кыттыылааҕар Яна Михайлова үтүө сырдынан. Дьэ, күрэхпит норуоттар иккилэринааҕы күрэспит буолаары турар. Та аан бастаан хомуска киириэххэ. Дьүрүйээнэ бу күрэх туга буолаҕын диим, амбассадора буолаҕын. Уна бэйэн эмиэ кыттыбытын булу, уопсайынан хайдаҕый? Мин 2011 сыллаахха иккис күрэх буолбутугар, маҥнайгы күрэх 91 сыллаахха буолбута. Эмиэ Дьокуускай куоракка, онтон 2011 сыллаахха эмиэ бу күрэх эмиэ Дьокуускай куоракка буолан турардаах. Международнай жюрилар көрүүлэринэн эмиэ мин бэйэм уһуйааччыбын кытары Альбина Михайловна Дегтяреваны кытары тэҥҥэ виртуоз хомусчут буолан аат сүкпүппүт. Ону булааты дьүүллүүр сүбэ тугу сыаналыырый хайдах маннык тардаргын буллаада? Атын оннук бэйэ буллаа дии. Тута бу холобура маҥнай саха сирин хомусчуттарыттан талааһын буолбута. Финал иннинэ. Онно кыайбыттар кытталлар диэн. Онно талыллыбыт хомусчуттар финалга киирэммит онно аан дойдуттан кэлбит чулуу хомусчуттары кытары бииргэ күрэс көрсүбүппүт. Били бу бу сырыга эмиэ оннук же буолар. Олонно буоллаҕына холобура Саха сиригэр буоларыгар араас заданияны барытын биэрбиттэрэ. Холобура миэхэ таммах темата этэ. Дьэ таммах дьэ хантан ханна түһэрин барытын көрдөр иһитиннэр диэн. Холобура ол ардах таммаҕа сиргэ кэлэн түһэр, ардах таммаҕа асфальга кэлэн түһэр, ардах таммаҕа ханна эрэ кэлэн түһэр диэн ту. Онтон сарайтан муус ууллубут таммах дьэ эмиэ араастаан мууска түһүүтэ. Чэ ол ол тула араас тугу тыаһы-ууһу биэрэммин иһин ото уонна оттон эрдэттэн бэйэм эмиэ Айархаан бөлөххө элбэх сыл үлэлээбит киһи оччолорго этим. Уонна бэйэм Айархаантан баран бараммын туспа буочар көрдөнөн ин булуна сылдьар кэмим этэ. Онон бэлэм бэлэм этим ис турукпунан. Сөп. Ото Жүлээни биһиги этэргэ удурукаттан көрөн билэбит. Онтон Ариана Михайлова ди бу күрэс кыттыылааҕа буолаҕын оччоҕуна ити эн эмиэ Саха сиригэр ити сүүмэр кэнниттэн кыайаҥҥын бу манна кыттаары сылдьаҕын Бэйэн хомуска төһө хаһааҥҥыттан интириэһиргиигиний уонна хайдаҕый уопсанан хомус эйиэхэ тугу биэрэрий тус бэйэҕэр? Мин оҕо эрдэхпиттэн хомустуубун. Бэйэм хомустуохпун баҕараммын үөрэммитим. Ол хаҕанаттан биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ хомуска уһуйааччылар уһуохтар этэ. Онон бэйэм Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онно Сахайта Мойтохонова салайааччылаах оһуохайга, тойукка онно үөрэнэр этим. Оннотон ону кытары хомус тыаһын интириэһиргээн, хомус тыаһын сөбүлээн, хомустуохпун баҕарар баҕам наһаа күүстээх этэ. Онно бэйэм дьиэбэр били кыра хомус баарын булан ыламмын, онон бэйэм тыаһатарга үөрэппитим, үөрэммитим. Онтон билигин онтон ыла хас сыл ааспыт түһүлбэтин тахха диэтэх хомустаабытым. Бэйэм туспа суоллаах иистээх хомусчуппун диэххэ сөп. Холобура ансамблларга иһин хомустаабатах буолан бэйэм буочарбын көрдөнөн бэйэм хайдах хомус тыаһа диэн хайдаҕын бэйэм дууһам хайдах ыллыырынан онно хомустуубун. Ата хас биирдии хомусчут бэйэтэ туспа суолдаах иистээх буллаадьы биллэн турар. Онуттан бу күрэххэ буллаҕына тугу көрөллөрүй, тугу ордук сыаналар ити холобура хорудах биэрдилэр, уонна ол тута көрөн олордохторуна хайыахтааххын, оонньуохтааххын да? Ол кинилэр биэрбит Жеребьевка барар бу хомуста. Бастаан эн бэйэм бэннэнэн кэлбит хомуһуҥ тыаһын тыаһатаҕын. Тыһын бир импровизация курдук буоллаҕа дии. Биһи барытын хомус импровизатор диэн титуллаах ааттаах хомусчуттарбыт инньэ гынан тута хоһуйууну баһылаан хомустуохтаахпыт. Онтон иһин бир бастакы хомустаахмыт импровизация курдук буолбута. Онтон ол кэнниттэн дьэ талан ылбыт темаҕа бу маннык жеребьевка барбытын кэннэ ол теманы ылан арыйыахтааххын. Ото бу манна ханна буолары киһи маннык тиэн истиэн көрүөн иһин хөп төбөтөр ханнар олох. Бес ыйын 16-17 күннэригэр Саха театрыгар буолар. Онно буга бара ким баҕалаах баран көрөн, истэн, сэргээн сөп. Билиҥҥи туругунан бу күрэххэ төрдүттэн тахха күрэхтэһээччи бар. Ол онтон холобура Саха сириттэн тоҕус күрэхтэһээччи хомусчут. Онтон Россия араас регионнарыттан эмиэ Татарстан, Тыва, араас Монголияттан иҥин кэлиэхтээхтэр. Уонна Европаттан эмиэ Кытайтан иҥин холобура хомойуох иһин билиҥҥи кэминэн кыайан кэлбэттэр. Илэ гынан баран онлайн эмиэ кыттааччылар бааллар. Олор эмиэ барытын эмиэ сыанаҕа тута көрдөрөр курдук былаанна сылдьаллар. Сөп. Онтон бүгүн биһиги бу саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ сайыҥҥа дии аан бастакы. Онуттан хомус дьүрүскэн тыаһынан бары тэҥҥэ бу күнү хаҕылыахха диэн ыҥырабын. Баһаалыста хомуска ким оонньууруй? Ата иккиэн оонньуурга буолуо да? Күннү көрөөччү болҕойуҥ, телевизоргытын улаатыннарыҥ. Үлүскэн тыаһынан саҥа күммүтүн саҕалаатыбыт. Күнү көрөөччүлэр эһиэхэ махтанабыт. Саҥа күҥҥэ билигин саҥа клибы болҕойуҥ. Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгин үлэһиттэрин толорууларыгар Айыллаан аартыктара Виктор Хон Охтохон тыллара Эрхаан мелодията Иван Наумов аранжировката көрсүөххэ диэри. Бар.